เวลาเปลี่ยนคำมาแล้วเป็นข้อความ text เรียบร้อยแล้วคำถามคือทำอย่างไรเป็นข้อความนี้ออกมามันจะตรงกับบริบทที่พูดถึงตรงนั้นได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหลายค่อนข้างเยอะนะครับรวบรวมตัวอย่างคำพูดตัวอย่างบทสนทนาทั้งหลายนะครับแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าวางจันเบต้านะครับที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของทางด้าน AI ในปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นเทคโนโลยีทางด้านภาษาที่สามารถวิเคราะห์ภาษาไทยได้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับแล้วเราเอามาผสมผสานกับทางด้านตัวแบบคณิตศาสตร์นะครับที่สามารถตัดคำอย่างไรให้มันดูได้มีประสิทธิภาพที่มากที่สุดนะครับก็ปัจจุบันก็อยู่ในระดับที่กำลังพัฒนาผมขอใช้ว่าเรากำลังพัฒนานะครับแล้วก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีการทดสอบทั้งหลายในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับว่ามันเป็นอย่างไรมันโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับพอหลังจากที่เราสร้างระบบของ AI สร้างตัวแบบคณิตศาสตร์แล้วเราก็มานำประยุกต์นะครับอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับผลลัพธ์ที่เราสามารถทดสอบได้นะครับมันอาจจะออกมันเป็นลักษณะกราฟที่ดูอาจจะดูง่ายๆแบบนี้นะครับคือหลังจากที่สมมตินะฮะเรามีแอปพลิเคชันขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเราเอามาตั้งเอาไว้แล้วมาคุยระหว่างตัวแทนกับผู้บริโภคที่เขาเคยเกิดปัญหากรณีข้อพิพาทอะไรทั้งหลายเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยข้อความเสียงเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นข้อความเหล่านั้นจะถูกประมวลโดย AI นะครับโดยเซิร์ฟเวอร์ของ AI ที่เราเซตเอาไว้ทั้งหลายนะครับแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีที่ตัวแบบที่เซตเอาไว้ทั้งหลายแล้วมันจะมีการประเมินออกมาคำพูดทั้งหลายเหล่านั้นจะถูกปรับเปลี่ยนแล้วมานั่งวิเคราะห์ว่าคำพูดโซนไหนนะที่คิดว่าโอเคแล้วไม่มีปัญหาอะไรหรือโซนไหนอาจจะมีปัญหานะครับหรือโซนไหนอาจจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะมันก็จะออกมาเป็น probability หรือที่เรียกว่าความน่าจะเป็นที่ว่ามีโอกาสสูงนะครับยกตัวอย่างภาพนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าในโซนสีแดงเนี่ยเป็นหมวดที่มีความเฉพาะเจาะจงแล้วว่ามีโอกาสที่จะไปตกอยู่ในหมวดนี้ซึ่งในการวิเคราะห์ด้วยมือของเราเนี่ยมันอยู่ในหมวดนี้จริงๆนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมาในค่อนข้างถูกทางละแสดงว่าเราให้ข้อมูลอะไรลงไปเนี่ยแสดงว่ามันสามารถที่วิเคราะห์ได้ตรงตามที่เราคิดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นระบบ AI กับ Machine Learning ที่เรานำผสมผสานเนี่ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่อยู่ในระดับที่การกำลังพัฒนานะครับตอนนี้เราพัฒนาอยู่ในระยะเวลาประมาณ5 เดือน 4-5 เดือนนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งในระยะเวลาตรงนี้เนี่ยเราได้ผลลัพธ์ตรงนี้เราถือว่าเราพอใจแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแนวทางเดียวกันกับเทคโนโลยีทางด้านภาษาในสมัยก่อนที่เกิดขึ้นมานะครับที่ว่าสมัยก่อนมันไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอกปัจจุบันเรากำลังเพิ่งเริ่มเป็นเบบีเลยนะครับเป็นเหมือนทารกเพิ่งเริ่มแรกนะครับที่จะค่อยๆเดินนะครับว่ามันสามารถที่จะทดสอบได้ไหมช่วยเหลือได้ไหมนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะรวบรวมฐานข้อมูลได้มากยิ่งขึ้นสามารถให้ AI เนี่ยเขาเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะพัฒนายิ่งได้มากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอันนี้คืองานวิจัยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางการคิดแนวทางการวิเคราะห์อะไรทั้งหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งหมดนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้ที่ผมคิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับทุกๆฝ่ายนะครับจะเห็นได้ว่าพอมันเกิดสมมตินะฮะสิ่งที่เราคิดออกมามันออกมาเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาจริงๆนะครับผมตั้งชื่อเบื้องต้นว่าคพพ.เคียงข้างนะครับก็ด้วยความเห็นที่รู้สึกว่ามันเหมือนสมมุติว่าถ้ามีแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามีการซื้อขายระหว่างตัวแทนกับผู้บริโภคแล้วถ้ามีแอปพลิเคชันนี้มาตั้งอยู่ข้างๆเปรียบเสมือนมีคพพ.เคียงข้างนะครับเราก็จะรู้สึกว่าทำให้ผู้บริโภครู้สึกอุ่นใจจริงๆนี่ในมุมมองของทางด้านผู้บริโภคเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนว่ามันสามารถที่ตอบสนองหรือตอบปัญหาผู้บริโภคได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในมุมมองของบริษัทแน่นอนในกรณีที่มีแอปพลิเคชันเหล่านี้เกิดขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าในมุมมองของตัวแทนหรือมุมมองของบริษัทเนี่ยก็จะอุ่นใจเช่นเดียวกันเพราะว่าจากข้อที่จริงที่เราสำรวจมาเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะที่ว่าเป็นข้อความเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วตัวแทนไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่อยู่นะครับแล้วมันสามารถที่จะสามารถที่จะทำให้รู้ได้แล้วว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะตัวแทนเขาพูดเคลียร์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้นะครับแต่มันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ของทางตัวแทนเช่นเดียวกันแล้วก็ประโยชน์ของทางบริษัทเช่นเดียวกันและแน่นอนสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ผมมานั่งคิดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่นำเสนอเพื่อที่จะให้
ตอบสนองในทุกมุมมองนะครับโดยเฉพาะในมุมมองของทางด้าน regulator นะครับในกรณีคปภ.มาถ้ามีสิ่งเหล่านี้มาช่วยเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยให้ผู้บริโภคนะครับเขามีความอุ่นใจแล้วตัวในด้านตัวแทนเขาก็อุ่นใจนะครับแล้วในส่วนของคปภ.ก็สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ไม่มีการตรวจสอบอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามันมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าการสื่อสารระหว่างตัวแทนกับผู้บริโภคก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันคืองานวิจัยมันคือสิ่งที่พยายามพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่มาถึงจุดนี้เนี่ยผมก็ผ่านในมุมมองของการวิพากษ์วิจารณ์การที่จะนั่งสมมตินำเสนอไปเสร็จปุ๊บฟีดแบ็กหรือว่าแนวคิดของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรเราก็พยายามนำปรับปรุงนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้ในอนาคตก็อาจจะมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตอบสนองหรือตอบโจทย์แล้วก็มีประโยชน์กับทุกๆฝ่ายได้มากที่สุดนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยสิ่งที่เรียกว่างานวิจัยเนี่ยสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายหรือทุกๆบริษัทได้เนี่ยก็คือมุมมองที่เรียกได้ว่าพอมันเป็นงานวิจัยเนี่ยผมไม่อยากให้มองว่ามันคือแค่อยู่ในมุมมองของวงการการศึกษาเท่านั้นนะครับผมมองว่ามันคือสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นในแต่ละบริษัทเนี่ยมีแผนกที่เรียกว่า R&D ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่บริษัทสามารถที่จะทุ่มเทกับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ทางคปภ.ที่กำลังทุ่มเทกับสิ่งเหล่านี้เพื่อประชาชนอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าแต่ละบริษัทสามารถที่จะมีงานวิจัยเป็นของตัวเองหรือว่าสามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางด้าน InsurTech หรือเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่พัฒนาวงการประกันของเราขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้การพัฒนาในวงการของเราเนี่ยมีต่อไปได้อย่างยั่งยืนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้ให้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับในวันนี้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐกรผิวชื่นจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะและลำดับต่อไปค่ะ and the next session we have the speaker who will join us online from Philippines he has long experience more than 30 years in non-life insurance as a direct insurer holding positions as the head of underwriting claim and sales He is an ex-senior vice president of National Reinsurance Corporation of the Philippines. Please welcome Mr. Alexander Reyes. Mr. Alexander Reyes, the ex-senior vice president, National Reinsurance Corporation of the Philippines. Good afternoon.โอเคค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะวิทยากรที่เข้ามาบรรยายนะคะผ่านทางออนไลน์ค่ะมาจากทางฟิลิปปินส์นะคะก็จะได้มาบรรยายในหัวข้อถัดไปนะคะ Mr. Alexander Reyes ex-senior vice president of National Reinsurance Corporation of the Philippines ค่ะซึ่งก็มีประวัติที่มีประสบการณ์ยาวนานนะคะกว่า30ปีใน non-life insuranceเดี๋ยวเรายังจะมีอีกหลากหลายหัวข้อเลยนะคะต่อจากนี้ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจทั้งสิ้นเลยแล้วก็จะมีวิทยากรมาจากต่างประเทศอีกนะคะท่านนี้ก็จะเป็นท่านแรกนะคะที่ได้บรรยายมาจากที่ฟิลิปปินส์นะคะกับหัวข้อ Initiative to Promote Cyber Insurance Case Study of the Philippines ค่ะ
อนนี้กำลังปรับสัญญาณกันเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะได้เข้ามาบรรยายจากที่ฟิลิปปินส์นะคะผ่านทางออนไลน์แล้วตอนนี้เราก็มีผู้ที่รับฟังการบรรยายนะคะทั้งในที่อยู่ที่ห้องนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่รับฟังผ่านทางออนไลน์ด้วยพร้อมๆกันกับผู้ที่รับชมผ่านทางไลฟ์สตรีมมิ่งในสื่อออนไลน์ของคปพ.อยู่ในขณะนี้นะคะและหลังจบเซสชันที่ 2 นี้นะคะซึ่งก็จะเป็นหัวข้อ Initiative to Promote Cyber Insurance Case Study of the Philippines นะคะหลังจากนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของ ESG Recent Development in Insurance Sector and What Does Matter to Us Here ค่ะโดยวิทยากรที่จะขึ้นมาบรรยายนะคะทั้งที่อยู่ที่ห้องนี้นะคะแล้วก็จากทางออนไลน์จากประเทศสิงคโปร์ด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะวันนี้ก็ยังมีหัวข้ออื่นๆอีกนะคะซึ่งช่วงสุดท้ายก็จะเป็นการบรรยายโดยวิทยากรจาก Microsoft นะคะละค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะก็จะขอเชิญทุกท่านพบกับวิทยากรนะคะมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ เรเยส Hello good afternoon Hello Okay if you are ready you can start Okay Okay, good afternoon, everyone. I'm Sandy Reyes. Just a quick introduction. I used to be with National Re. I retired last year, but personal cyber is something that I started working on before I retired. And now that I'm connected with AJ Gallagher, I'm continuing to work on this program. So this is basically a program that Gallagher has put in place for National Re. Okay, let me just go through. This is what we're going to discuss today. I'll just go through a few slides talking about how cyber insurance is now emerging as a significant insurance line. And then we'll talk about the cyber insurance development challenges and opportunities, overview of the personal cyber insurance and assistance services, and then I'll walk you through the NATRI personal cyber reinsurance program. Okay, so these are just a couple of the headlines we've seen in Philippine news the past years. So there have been a lot of instances of cyber fraud and cyber crime. So right now there's actually a very high awareness of cyber risk. But this is something that is not unique to the Philippines. Actually globally, there's already a very high awareness of cyber risks. As early as 2019, and this is before the pandemic. In the 2019 Global Risk Report, rising cyber dependence was already cited among the top 5 global trends. Large-scale cyber attacks and breakdown of critical information structures was cited among the top 10 risks by impact, and massive incidents of digital fraud, theft, was cited among the top 10 risks by likelihood. So very high awareness of cyber risks, even pre-pandemic.
Pre-pandemic, they were already looking at growth opportunities for cyber insurance. You see from the this one, the part where you have CAGR of 21.2%. That was the forecast before, no, but now actually the global insurance market cyber insurance market is expected to grow by a compounded annual growth rate of 25.7%. That's from 2022 to 2029. So really, cyber insurance is seen as a future major line of insurance. There are some forecasts that even put cyber insurance ahead of property insurance, as early as 2030, or at the very least, cyber insurance shall now be considered as a main line of insurance. So it would be no longer would be called property and casualty. It would now be property, cyber, and casualty. So that is how big the market expects cyber insurance to grow. That's why it's very important for insurance companies, for the world over, to recognize this unstoppable trend, because it's going to happen for certain, because people, companies, everybody's going to be increasingly dependent on computers, on going online. The future would see everything interconnected. And what's nice is actually the Asia Pacific region is seen as a growth area for these coming years for cyber insurance. So that's cyber insurance in general. But commercial cyber is actually still, it continues to be increasingly challenging. And this is mainly because of ransomware. So there's still a lot of losses from ransomware, which is why this year, there had been significant changes, in the underwriting positions of cyber insurance players. Virtually every insurer, looks into some minimum level of cybersecurity for them to even consider quoting, and so you have tighter underwriting controls, and on top of that, on top of the tighter underwriting controls, you also have very substantial rate increases. So this is for commercial cyber. So you're seeing rate increases of 100, 200, even as high as 300%. So that rate increases are in general even affecting the best types of risks. So this because, again, I said because of mainly because of ransomware, that some insurers have actually decided to reduce their cyber risk insurance exposures. So, but this is not what this talk is about. We're not going to look into cyber insurance. We're going to prepare the insurance companies, help the insurance companies to prepare to build their cyber insurance portfolio. And to do that, we think the route to cyber portfolio development starts with the most retail product, that is personal cyber. So this is what we find to be the untapped, or the potential for growth, safer growth, or direct insurance. In a survey in 2020, that came out in the Asia Insurance Review, close to 3 out of 4 individuals actually cited digital identity as the most important to protect. That is even before jobs, income, and way ahead of jewelry. So there's very high risk awareness amongst individuals. Actually, for the Philippines,
a study in 2020 also found that Filipinos are most worried about natural disasters and identity theft. Actually, 92% of Filipinos were found to be concerned about identity theft. Because really what has happened is we're suddenly forced into an environment where everybody has to go online, notwithstanding the risks. And it's so scary now to have your digital identity compromised, and not know what to do. We have to go online, but truth is, if something happens, if we get hacked, what are we to do? That is a big problem of practically any individual now, any adult who goes online. So for the Philippines, maybe because we are number one with respect to internet use, individuals spending most time on the internet, we actually spend like 10.5 hours on the internet on average. So we have 100 million total population, but we have 156 million cell phone connections. So a lot of individuals actually have more than one cell phone. We have 76 million internet users, 92 million social media users. That means people are also on more than one social media platform. As I said earlier, we're the most active on the internet. 10 hours, 27 minutes. That's amongst people aged 16 to 64 years old. And right now, and this was done in, this study was in February, we have 62.5% of internet users making purchases or products or services online. This probably would be higher because some people are a little late to getting used to doing transactions or online would necessarily have to start purchasing things online. Myself included, I'm a little late in coming to the doing purchases online. So as far back as February this year, we already had 43 million people making digital payments. So, and I'm sure even for Thailand, you probably have very high personal cyber risk exposures. I first heard of personal cyber insurance as far as early as maybe 5-6 years ago. So this was pre-pandemic. And at that time, when I was told that there was such a thing as personal cyber insurance, I couldn't understand why anyone would need personal cyber insurance. But then the pandemic happened, and suddenly I realized, oh, so this is why we all need personal cyber insurance. So what is personal cyber insurance? There are a couple of, in the policy form that we have given the market, there are 7 coverages. You have identity theft, electronic fund transfer fraud, online retail fraud, cyberbullying, restoration costs, cyber liability, and cyber extortion. But we find that in markets where insurers try to launch complicated products, the market had a hard time grasping insurance. One, it became more difficult to explain the coverage to the public, and 2, it also made the cover more expensive. So for NATRI, the strategy has been to, 1, come up with a product, start with a product for the market that is simple, that is relevant, and that is affordable. That is the strategy. So we're focusing for this initial launch, we're focusing on identity theft, electronic fund transfer fraud, and online retail fraud.
We also included cyberbullying because cyberbullying is a very serious problem among schools, among school children. I don't know if there's the same case in Thailand, but I think this is like a global epidemic, this cyberbullying amongst school children. So we have identity theft. Identity theft covers your is when you are somebody uses your digital identity to maybe do purchases online, maybe file loans, incur loans online, incur loans using your digital identity, or maybe this when people hack into your account and pretend they're you and post things online. So that's digital identity. Electronic fund transfer fraud is where you lose money from your online account. So that would there actually just this year there were 2 significant events of electronic fund transfer fraud affecting 2 of the larger banks. So this one covers not only bank accounts, it also covers electronic wallets. So anything, the loss, financial loss arising from a cyber event. So this is loss of money from your online account or electronic wallet. And then you have online retail fraud. A lot of people now have to do purchase things online. Purchase practically everything online. Our family purchases even groceries online. So this is where you end up dealing with a fraudulent merchant or a fake merchant, and they don't effectively, you don't get the goods that you purchased. So that's non-delivery of the goods that you already paid for. That's online retail fraud. So these 3 are what we think are the most important, most relevant coverages at this time. So in our initial launch of the product, we're focusing on these 3 coverages. As I mentioned earlier, we've also included cyberbullying, although we don't think cyberbullying would be relevant to a lot of the general public, but may be very relevant to school children. So the program NATRI has put in place would allow insurance companies to mix and match coverages. So they don't have to go with all the 3 basic coverages. They can just do identity, like for students, for instance, they might do identity theft and cyberbullying only. So it depends on the insurance company on how they want to package their products. So these are the coverages that we've put in place. Now, the problem with cyber insurance, there had been a lot of attempts in the past. As far as maybe more than a decade ago, reinsurers were coming to the Philippines and talking about cyber insurance, talking about cyber for SMEs, but nothing has really taken off. And I think, from our assessment, the main reason it hasn't taken off is because insurance companies are also uncomfortable launching products where they are uncertain that they would be able to deliver on the service expectations of the client. That's why when NATRI put in place this program, it put in place both the insurance, the reinsurance requirement, to be able to launch personal cyber insurance products, and the operational requirements, the service requirements. So it put in place the facility to have a 24/7 cyber assistance service. So this is where clients, when they have a cyber concern, a cyber risk concern, they call the call center.
and the call center would be manned by cyber experts. So the cyber experts basically look after all of their concerns, guide them on what they're supposed to do. And there would be unlimited access to this call center. So this addresses both sides. This addresses the need of the market. When they buy cyber insurance, they need to be assured that if something happens, they can actually get some assistance. They can be guided. And the other part is assuring insurance companies, you don't have to worry. Okay, so you don't have the cyber experts right now because it's a very specialized skill. Don't worry because we've put in place the backroom, the operational support for you to be able to handle the cyber insurance concerns through the cyber assistance service. So for this, NATRI partnered both with global reinsurers and also with a globally recognized cyber insurance service provider. Now, the problem with 24/7 assistance service is, of course, that it actually costs a lot of money. For an insurance company to have access to the call center, normal practice is they have to pay a significant upfront cost just for the company to put in to configure their system and train their people to handle calls for that company. So you have significant upfront cost. Aside from that, they would require a minimum production commitment. So here is a product, a new product you've never handled before, but you would be required to pay an upfront cost and also to guarantee that you would be able to sell a significant number of policies. So this has been the main stumbling block for insurance companies. So basically what we have is, this is the product development challenge for cyber insurance. And I think this is probably the same even in Thailand. So right now you already have very high cyber risk awareness. People know that they need cyber insurance, but they don't know it's available. And second, sometimes there would be some companies, like even here in our market, the Philippine market, there were some companies that tried to launch their own personal cyber insurance product, but they did it on their own. They did it on their own and also without a 24/7 cyber assistance service. Now, because they did it on their own, they were going against, they had to communicate this to the public that has never heard about cyber insurance. So then you have the problem with selling. You had a problem with very low awareness by the public of why they would need cyber insurance. And to them, because it's the first time they hear about it, then they would have a hard time grasping what cyber insurance is about. So that's one thing. There's lack of awareness, both because it was either not available or very few companies were involved in selling cyber insurance. It was not it was not a familiar coverage. The other thing is companies came up with their own products and also came up with their own wordings, which further complicated communicating the insurance cover to the public. It's already a new product, and now they have to contend with different ways that the insurance companies define the cover. So there was no standardized coverage. On the side of the insurance companies,
you had lack of underwriting experience. How would companies price? They don't have the data. No, they don't know, they don't have a policy form. No? They don't know how to price. They're not familiar. They don't know how to handle claims if claims arise. So there's a lack of underwriting experience and lack of technical capabilities to handle cyber claims. Actually, normally what would the insurance company have done? If a client calls them and says, I have a cyber insurance policy and I think I've been hacked, what is the insurance company going to do? The claims person were probably just going to say, did you lose any money? No? How much did you lose? So effectively, insurance companies would not have been able to assist the client. No? They would have waited until the client actually incurs losses. And this is a big problem for the public. No? Because once something happens, like my wife lost her bag a couple of weeks ago, and she was very concerned because her cell phone was there. No? And she knew that she had access to her bank accounts through that cell phone. So she was very concerned and needed advice on what to do. No? But insurance companies on their own would not have the capability to do that. They would not have the experience to assess the risk. No? So this is the problem. So but even if insurance say that, okay, then I'll get a 24/7 cyber assistance service, no? There's very high upfront cost. As I mentioned earlier, it's not only an upfront cost that we need to pay. You also have to commit to very high financial production guarantees. No? So that makes it very difficult for insurance companies to present something like this to their board. No, here's a new product, no, that has not yet been launched, and you're already telling the board that I need money. Can we put up this upfront, pay for this upfront cost? And if we fail to meet our budget, we're also going to have to pay for the minimum production guarantee. So these are the things that hampered the development of personal cyber insurance. So this is what NATRE put in place. The NATRE Personal Cyber Reinsurance Program partnered with global insurers for product development and pricing. They also help standardize policy wordings, and they're so important to have a standard policy wording for the industry. You know? And understanding, of course, that this is a retail product. You know, you can't, insurance companies would, of course, want to start building their portfolio of premium retention, but they have to manage their retention based on their appetite. You know? So early, as you start just launching a product, they don't have experience. They probably want to keep their shares low, you know, but over time, increase their retention as they gain more confidence with the line. So that is what NATRE put in place. They put in place reinsurance support on a quota share basis. Now, another market reality for the Philippines is depending on the distribution channel you talk to, and there would be strategic distribution partners. No, distribution partners, so not necessarily agents. There would be strategic digital distribution partners for this type of product. That would probably require different levels of compensation. No, some distribution channels would probably say, I am not as sensitive about the price, but I need a certain margin to bring this to my market. While there are some who would say that, no,
my market is very price sensitive, so I want to bring down my cost, my price to the lowest level possible. So what we put in place is a proportional treaty on a net remittance rate basis. Because normally for proportional treaties, reinsurers get a certain percentage of what the market price is. No? So effectively, if you deal with a distribution channel that requires high commission margins, then you'd also be increasing reinsurance costs. But by doing reinsurance on a net remittance basis, it now gives the insurance companies a lot of all the flexibility to do their own pricing without increasing their reinsurance costs. So for the underwriting support, we put in place support and technical support and pricing support from global cyber reinsurers. For operational support, we partnered with an incident responder for 24/7 cyber assistance service at the industry level. I mentioned earlier that the problem here is when an insurance company deals with these assistance providers, they would be required an upfront cost and minimum production guarantees. But with NATRI, what they did was they negotiated on behalf of the industry. So now you have one contract between the service provider and NATRI. And all the companies now come behind NATRI. NATRI now, because it already has the backing of the insurance industry, has more confidence with the production guarantees and with the upfront costs. Now, of course, this is also with the support of Gallagher. So with the entire potential of the insurance of the industry, NATRI was able to negotiate the lowest possible cost, lower than any company individually could have negotiated, because it's now based on total industry potential. This also allowed NATRI to make the cover available to direct insurance companies without passing on the upfront cost or minimum financial guarantees. That means each company that participates can immediately launch their personal cyber insurance product and not have to worry about failing to meet any minimum production figures. What's good about this program is it already also involves a lot of companies. As I mentioned earlier, especially for new products. If you only have one company talking about a product, the market will not, you will not increase market awareness. But now with a lot of insurance companies having the capacity to issue cyber insurance products, you would now have a lot of companies and a lot of agents talking about and promoting personal cyber insurance. So this way we think we would be able to maximize market awareness. This works both ways. Market awareness of cyber insurance and also by making cyber insurance accessible, because it's affordable to the general public. So that is in general the gist of the NATRI proposal. It basically stood on behalf of the industry to negotiate better terms, to put up the upfront costs and minimum financial guarantees, together with Gallagher, and then by having broad involvement of the insurance industry, you're able to ensure better take-up, of the market. So this program has
there are two roles here. You have the role of the direct insurer, which ultimately still determines its own product development and pricing, because they can mix and match coverages, and then they can come up with their own ultimate pricing based on their own strategies. So they are at liberty to come up with their own strategies, work on their own markets. So they still have product development and pricing by the insurance companies. They still retain decisions on compensability of claims. Now, the 24/7 assistance service addresses all cyber insurance concerns. It actually, you could call them for any concern because it addresses your total cyber exposure. So let's say you partner with a bank. The cover would not be limited to transactions with the bank. It would cover the insured's total cyber exposure. That means it covers all of his bank accounts, all of his emails, all of his electronic wallets. So it covers the insured. It's not limited to specific accounts, specific credit cards, or specific bank accounts. Okay, so the insurance company still decides on the compensability of the claim. So the client may call the call center, for any concerns, but when it comes to any situation where there's a potential financial claim, then that incident is reported to the insurer. So the call center just basically gathers the data, and presents this to the insurance company, but the insurance company still retains the decision on the compensability of the claim. Of course, the direct insurer appears to the public as providing the 24/7 assistance service as part of the package. Now, just to clarify, the 24/7 assistance service shall be at the industry level. So the way we did it in NATRI is the call center the basic spiel of the call center would be, this is cyber assistance, through a collaboration amongst Philippine insurers, through a collaboration, the service provider in collaboration with Philippine insurers. We think it doesn't diminish the marketing advantage to insurance companies, because the truth is, we don't think the public would take a lot of comfort if we just say it's the insurance company providing the cyber assistance service, because the public knows that it's not the expertise of insurance companies. So they would have more comfort knowing that it was through the engagement of a professional cyber insurance service provider, cyber incident responder. So a direct insurer would appear as shouldering the cost of the cyber insurance assistance service. Now, the cyber assistance service would provide advice and consultation on any cyber risk concern. So this could be, I mentioned earlier that, okay, you're insured only for identity theft, but you accidentally download a malware and lose all of your data. You're unable to access your data. You can still call the call center, and the call center, the cyber experts, would still assist you to the extent that they can, based on their experience and capability. So it's not that because it's only identity theft, the assistance service shall say, I'm sorry, that's not part of your call. No, the service
the assistance service shall address, shall respond to every cyber risk concern and be open to providing advice and consultation on what you're supposed to do. For let's say you have you lost money from your online bank account. Chances are the bank's position would be, I'm sorry, but you will have to prove that this is not your transaction, because based on our records, this is your transaction. What is an insured to do in that case? So they call the call center, and the cyber expert would assist them, guide them on what they're supposed to do, what documents to provide, and maybe even come up with a report, on how the fraud happened. So, and this is the report that they can now show to the bank to support their claim. The good thing about the 24 assistance service is also that it actually provides immediate assistance so that the client would be able to avoid or mitigate losses. Because what would happen without the assistance service, if a client calls the call center, as I mentioned earlier, the advice of the call, if the client calls the insurance company and the insurance company is unable to guide the client, the client is probably going to have larger losses. And this is so scary because clients may have several accounts. So it is so important to be able to act immediately if any cyber incident happens. That's why it's so important that we don't just tell clients, well, you just find out how much your loss is and then maybe file your claim. No, it's so important that if an incident happens, we would be able to immediately give advice to the clients for them to avoid or mitigate their losses. As I mentioned earlier, the call center shall also guide and assist the clients in filing their claim, telling them these are the things that we have to submit, give me a screenshot of this transaction. So those are the things that they would be able to do. This is much better to always tell clients that the procedure is to call the 24/7 assistance service, because that way they do not waste time. So they don't have to go through their policy and check what documents do I have to submit. No, they call immediately to get immediate assistance. That is the best way to avoid or mitigate losses. And as I mentioned earlier, the call center would also prepare the incident report for the insurer regarding circumstances of the loss. And this would now be the basis of the insurance company to decide the compensability of the claim. Now, as I mentioned earlier, it is not limited to only the insurance coverages. Assistance service is different. You can call the assistance service in one instance. There was a client who called the assistance service because he received an email thanking him for staying at a hotel in, let's say, in Bangkok. And he said, but I was never here. So he called the assistance center just wanting to know, what does this mean? Why is this have I been hacked? Is somebody hacking me? Is this a safe email? So eventually it was found out that it was actually a legitimate email from the hotel. It's just that somebody probably used his email address, or maybe had a typo error. He probably had a pretty common email address. But at least he was given the comfort of knowing what happened. He said he was very grateful because at least if his wife sees the email, he'd be able to explain why he received that email. So those are that's going to be the role of the direct insurer
and a 24/7 assistance service. No. So what is an insurance company going to do with this type of product? A lot of companies would use the product to encourage their clients to transition to online transactions. I think this is not only insurance companies, but almost all companies that does business with retail business would want their clients to transition to online transactions. No? So by giving them the personal cyber insurance cover, it gives the client more confidence. It incentivizes the client to actually try going online for their transactions. Insurance companies are probably going to offer this as standalone insurance policies, but also as group policies. No? Standalone policies, they'll probably package this with their existing retail products. We've heard a lot of companies are going to package this with their motor products, to incentivize their clients to choose their product or maybe to renew their product, because they haven't had any claim, to make sure that they have better retention rates for the clients, for the good clients. So a lot of companies are going to use this product to not only gain new accounts, but also to optimize profitability of their current portfolio. It would also, this type of product, we come up with a personal cyber insurance product. You are expected to ask for the client's email address. Reinsurers really would not need this, although the call center, this would be very helpful for the call center. Now, getting the client's email address would be very helpful to improving communications with the client in the future. Because that would now be your platform for further marketing communications with the client. A lot of companies would also enter into strategic partnerships. That's with banks, credit card companies, payment gateways, phone companies, internet service providers, anybody who's selling in the online marketplace. The online marketplace itself, here we have Shopee, Lazada, so we have a lot of online marketplaces. So it would make sense for those companies to actually provide this to their clients, or to package it with their other packages, that they want to push. So there'd be a lot of use of the product for strategic partnerships. And finally, of course, launching a personal cyber product is actually putting in place the strategic platform to raise awareness for SME cyber. Because you have a very broad base of individual clients for personal cyber. And amongst those individuals shall also be people who own companies or hold positions in SMEs, and they would start being familiarized with, how come I have this cover as an individual, but don't have this for my company? So that also starts raising awareness for SME cyber. Actually, we've already started to work on, because we just launched personal cyber. We'll give this a couple of time to develop in the market, and after which we shall already proceed to launch SME cyber. There's actually a few companies that have already started to mention personal cyber with their distribution channels, have already received some inquiries about SME cyber. So this is going to start, this is not going to only to grow personal cyber, but will lead to SME cyber
And as I mentioned earlier, is if you have the email address of your clients and have better communications with them, this actually helps you, gives you the platform to improve your marketing communications with the clients. Now, another thing we are looking at is we think that having a common industry effort, a common industry program for personal cyber insurance also would eventually help reduce cyber fraud losses. For the public, we also already talked about how it will reduce cyber losses, because a call center would be able to have immediate access to cyber experts. So if there's something happens, they suddenly click on a button that they're uncomfortable with and they need advice on what to do. That immediate access to the cyber experts can help prevent or mitigate losses. Also, having broad industry involvement, a lot of companies, a lot of agents talking about the 24/7 assistance service, would inform the insured that this is what you can do, in case you've been victimized or you have a cyber risk concern. Actually, you can even call the call center for advice on setting up passwords and for improving your computer security. The cyber assistance provider also has this practice of, if you have a claim now, like if your cybersecurity has been compromised now, they will check on you maybe 3 or 6 months down the road, just to make sure that you have set up, you improved your computer security. The reason that's so important is because if the client does not do anything to change the way they handle their passwords or set up their computer security, then they would be more likely to be victims again in the future. So having the call center not only reduces the losses to the insured, but it also reduces the losses to insurance companies, by improving the risk, by reducing the risk of the clients. We're able to keep the product affordable and accessible to a broader base of the public. So you have post-claims monitoring to check on whether claimants have further concerns. Then there would also be a knowledge center. This is a website where the clients would be given information on the different types of fraud, cyber fraud, and provide answers to common cybersecurity concerns. We think that having a common, common industry program, having industry collaboration for personal cyber, or cyber insurance in general, would also enable the industry as a whole, to have better information so that it can collaborate with government on how to improve on what the government can do to assist in reducing cyber losses. So the industry could be a valuable source of information for the different types of cyber fraud cases, and maybe also suggestions on how we can reduce this in the future. Okay, so the NATRI Personal Cyber Reinsurance Program, to summarize, basically what it did was it was able to negotiate low reinsurance and lower 24/7 assisted service costs by leveraging the entire industry potential, and also by having just one call center. One call center reduces the cost for everybody. It now enables the direct insurers to develop personal cyber insurance products
without any upfront cost or minimum production guarantees. No, so it reduces the financial risk for insurers. It also made up because we were able to reduce the cost, reduce the cost of reinsurance and of the assistance service. This is now, this can now be passed on to the public. Actually, the service provider said that it was actually the first time the Philippine program of NATRI is the first time personal cyber insurance with 24 service cyber assistance service was made available as a micro insurance product, because in most markets this is quite expensive. The broader industry involvement also helps to promote cyber risk, cyber insurance awareness, so that it increases the size of the market. I heard some insurance companies large insurance companies told me, why didn't you just approach us we could have done an exclusive deal. I said, what would you rather be? A large player in a small market or large player in a big market? Having a lot of insurance companies involved, raising awareness of cyber insurance in general, would increase the market. Now, companies, you can still do all of your marketing strategies, but you're now working with a larger market. Now, as I mentioned earlier, the 27 assistance service not only ensures responsive client service, but also helps reduce losses to insurers, and therefore help to keep personal cyber insurance affordable to the public. And this is a vehicle for industry collaboration with government to address personal cyber risk concerns. So there you have it. We actually just launched this to the insurance companies in September. So October, insurance companies started filing for their policy approvals with the insurance commission. So we will also help at least with the standard insurance policy approvals would also come faster, from the insurance commission, because basically they just look at the policy wordings filed by NATRI, and then insurance companies, when they file for their policy approvals, just have to mention that it is in accordance with the NATRI approved forms. So there you have it. So hopefully this would be a vehicle for the Philippine domestic insurers to start building their cyber insurance portfolio. Start personal cyber, starting with small retention, eventually increasing their retention, eventually moving to SME cyber, and then eventually corporate cyber. So thank you very much. If there are any questions, I will be free to take any questions. Thank you very much. Thank you, Mr. Alexander Reyes, and ex-senior vice president of National Reinsurance Corporation of the Philippines. Thank you. และนั่นก็เป็นการบรรยายนะคะโดยมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์เรเยสนะคะที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้กับหัวข้อ Initiative to Promote Cyber Insurance Case Study of the Philippines นะคะและสำหรับหัวข้อถัดไปค่ะก็จะมีสปีกเกอร์2ท่านด้วยกันนะคะท่านหนึ่งก็จะบรรยายอยู่ที่ห้องนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งก็จะจอยเข้ามาผ่านทางออนไลน์นะคะ and the next session our topic is ESG recent development in insurance sector and what does matter to us here. We have two speakers, Mr. Johan Dutoit, Chief Investment Officer of AIA Thailand, and Mr. Duncan Lee, the Director, Investment, Environmental, Social and Governance, Group Investment of AIA Group, who will join us online from Singapore. Everyone, please join me. Welcome Mr. Johan Dutoit
and Mr. Duncan Lee from online. Can I just check? Everyone in the room can hear me? Distinguished guests, Secretary General Dr. Sutipon, Deputy Secretary General Kunchayut, OIC leaders and team, and insurance colleagues both here in the room with me and online. Swarikap and good afternoon. And thank you for inviting us to come speak to you today about this really important topic, environmental, social, and governance. So, my name is Johan de Toy. I am the Chief Investment Officer at AIA Thailand. But in addition to the investment responsibility, I've also been given the responsibility to implement sustainability in the business practices of AIA in Thailand. In one of these screens, I think you'll be able to see Kun Duncan Lee. He is at the AIA Group in Hong Kong. He is our lead for the Center of Excellence for the investments component of ESG. He wanted to be here with us today. He was going to fly in for the day and present with me in person. But unfortunately, he's been exposed to COVID, and therefore he was unable to travel. So I'd still like to thank him for presenting today with me, even though he may not feel absolutely perfect. I just want to make one point before I start with the presentation. Usually when we meet together like this as an industry, we meet as competitors and as regulator. The relationship is competition. If my company does well, your company does not do as well, that's good for me. And the industry versus the regulator, the relationship is also trying to optimize it for yourself. But when we speak of ESG, it is not like that at all. For ESG, we have the same objectives. There is no one winner and one loser. If my company does not implement good ESG practices, then we all lose. So it is appropriate that we should meet here every now and then, and we should exchange ideas, we should encourage each other, and we should tell each other of the pitfalls and how to get ahead in the ESG journey. So today, our presentation is entitled ESG Journey to Sustainability for an Insurance Company. So we're going to cover three things mainly. We're going to give you an update on where Thailand is with its commitment on ESG. We're going to give you an update on where the insurance industry in Thailand is with regards to ESG. And then we are going to tell you some of the road signs that you have to go through to make your own company sustainable on the ESG journey. Starting out with where Thailand is with regards to its commitment, I want to introduce you to the 17 Sustainable Development Goals of the United Nations. These development goals were put together in 2015 with an aim of achieving them by 2030. 163 companies have already signed up to this, and each of these countries are measured on each of these goals, and the score is calculated for them. So the Thailand score places us 44th on the list of countries. Clearly, in Europe, in Scandinavia, where ESG has been implemented for a long time, they are well advanced. But if you compare us against Asia, Thailand, number 44, China, number 56, Malaysia, number 72, Singapore, number 60, and Indonesia, number 82. Thailand is a leader on the ESG front when it comes to Asia. You can see of these 17 SDGs, there are some that are green, some that are amber, some that are red. The red ones are clearly the ones where we
don't do as well as comparatively. Zero hunger, good health and well-being, life below water, life on land, which relates to deforestation, peace and justice, and strong institutions. But the one I wanted to just highlight is number 3, the good health and well-being. We, as an insurance industry, we sell medical products, we sell critical illness products. This particular SDG is made for us as an insurance company. This is where we can really contribute to the SDG score for Thailand. And I want to emphasize how well Thailand is doing from an ESG perspective by showing you this table. Annually, Standard & Poor's, the international rating agency, creates a sustainable yearbook of all the companies that they do a ESG rating for and have performed extremely well. They assess about 7,500 companies. And only about 10% of these go into this yearbook. The numbers that you can see there relates to 3 categories. They have a gold standard, a silver standard, and a bronze standard. So for every industry, they choose the best company. If you are within 1% of the best company, you are a gold standard. If you are between 1% and 5%, you are a silver standard. And if you are between 5% and 10% away from the best company, you are a bronze standard. The 41 number that you can see there for Thailand is 41 companies that are either a gold standard, a silver standard, or a bronze standard. And the plus 12 indicates the increase that we've had since the previous year. The number that's not on there is the number of gold standard companies that we have in Thailand, which is 8. 8 out of the 41 companies, which is an extremely high percentage. So you can see when you compare it against the map of the world, Thailand is really punching above its weight when it comes to ESG. I just want to quickly pause for a few of the commitments that Thailand as a country has made already. In COP26, the commitments were made initially and they've been strengthened this year for COP27. The 3 things I think we should note is carbon neutrality by 2050, which means that we can offset some carbon credits. But 2065, net zero greenhouse gas emissions, which means we will extract more CO2 out of the atmosphere than we put in. And the other one, which is very close to now, 2030, a 40% reduction in greenhouse gas emissions. This slide shows you how we compare against other countries in the world. A lot of them have made their net zero commitment by 2050, and the difficulty clearly is to implement the pathway to get you to net zero. But there's other commitments that are good to make as well, particularly around when will you phase out coal power, particularly for Thailand, where we have such a strong energy generation sector. That is a commitment that is worth making. We can make a commitment around when will we replace internal combustion engines with electricity vehicles. And lastly, the carbon pricing market that we will need in this country. If we then look at the industry, the insurance industry in Thailand, I want to make a distinction between corporate social responsibility and ESG. When you look in the newspapers every weekend on Facebook, you will see how strong the insurance sector in Thailand is when it comes to corporate and social responsibility. There are so many pictures of us providing support for flood victims, so many photos of mangrove plantations, tree plantations to help with coastal erosions, and other examples of how we help communities building schools and things like that. So corporate and social responsibility is something that is already ingrained for the insurance companies in Thailand. But ESG is different. It is a measurement
of how sustainable your business is. It is a set of KPIs that investors, that your staff, that shareholders, that customers will look at to see how sustainable is your business and what is the environmental footprint that it leaves. It provides a measurement of risk, and it gives you an idea of where there are opportunities. So ESG criteria is not unlike the things that we, particularly with the OIC, know so well. Things like capital RBC or financial reporting. It is hard financial numbers. I want to swap ESG around, starting with governance, social, and environment. And I want to make the point that ESG is not new to us. We have been doing parts of ESG for a very, very long time, and particularly when we look at governance. If you look at some of the things there, when it comes to second and third lines of defense, when it comes to capital reporting, SEC's mutual fund, provident fund regulation, anti-money laundering, those type of things, the governance in Thailand is already a very, very strong point. So today's presentation will not cover governance because it is something that we have been doing for a long time already, but it is a crucial part of ESG. And when we move on to social as well, if you look at the percentage of staff that in our companies that are female, it is an extremely high percentage. When you look at the boards, at the CEOs, it's already very high percentages. So when it comes to gender diversity, Thailand is already in a very good position. And when you look at things like LGBT rights, my company itself has recently aligned the rights for parental and for marital rights for LGBT community with all of our other staff. And this is quite normal for Thailand. So even on the social side, there is a lot of things that we have been doing for a very, very long time. We have still a few things to sort out when it comes to supply chains, labor practices, and so on. But again, something that Thailand has been doing for a long time. So today's presentation is going to focus on specifically the carbon emissions part of the environmental section. Why is this important for us? The graphs here shows that investors are more and more looking for businesses that are going to be long-term sustainable. There's more and more money flowing into this sector. Our customers, 3 out of 4 in Asia, are looking for companies that have got a sustainable business model. The regulators all over the world, in places like Singapore, New Zealand, Malaysia, are starting to implement it as compulsory. And it's also a retention and recruitment tool for your staff. And from a financial perspective, it also makes sense. It increases your top line. It reduces your cost. We find that because more capital is flowing towards these businesses, it will increase your share price, and you will be entitled to lower financing costs if your business model is long-term sustainable, because you will not be saddled with stranded assets, for instance. So before I give to my colleague, I just wanted to also look at a few practical examples of insurance products that have been growing lately out of the environmental side of ESG. As I said in the beginning, our medical products, our life insurance products, these are already really sustaining the ESG cause, because we are already helping people by paying death claims, making sure that communities are sustained. However, these 4 products are more specific to ESG. We can create unit-linked products that are linked to the mutual funds that are already ESG compliant. We just have to be very careful there. Different ESG standards are applying at different countries. The
The concept of greenwashing is becoming more and more of a problem. So we should just make sure that the ESG fund that we link to our unit-linked products are strong with regards to its auditing and its ESG practices. The other ones are quite interesting. In Pakistan, where they've recently had those terrible floods, there's a company called TPL Life that has been creating a product that covers you against waterborne illnesses. So if you drink contaminated water and you contract something like cholera or typhoid, it will pay for your medical costs. It may even pay for your death benefits. There is a heat-related product in Japan by Sumitomo Life. What's interesting about this is you buy your cover per day. So when you go through a summer where the temperatures are really high, and there is a day where it's going to be 40 degrees Celsius, if you go online, you buy your product before 9 o'clock in the morning, you pay about 100 yen for the day, it will cover you from 10 o'clock that day until the end of the day from heat stroke related illnesses. So if you contract heat stroke, you have to go to hospital, all of your medical costs for that day are covered. And then microinsurance is something that we know very well here in Thailand already. We often do it for periods like Songkran, but in countries like Kenya, for instance, they are using it to help farmers during periods of drought, during periods of flood, and so forth. So these are 4 examples of ESG products that we can explore as an industry. With that, I'd like to move on to giving you more information on the ESG journey for an insurance company. Duncan, are you? Is Duncan Lee online? Oh, Duncan, can you hear us? Look over here. Challenge us with new Duncan? ways of seeing. That I think we should. You can hear us? Thank you for the introduction. Okay. Thank you, everyone, for the introduction and the opportunity to present to you this afternoon. Can we go to the next slide? And then again. As Johan mentioned, today's focus is on environment, and particularly the carbon emissions. And this slide shows that many insurers are focused on not only the carbon emissions, but on net zero, which is particularly relevant to climate change. As Johan mentioned already, climate change was the focus of COP26 last year, and there have been a number of adverse weather events around the world this year, partly linked to climate change. So these leading insurers have demonstrated their ambitions to tackle climate change and make net zero targets for their operations and investment activities, aligning to a 1.5 degree warming scenario. What does that mean? That means they're committed to reducing their emissions from these activities in line with a pathway such that global warming will rise by only 1.5 degrees Celsius above pre-industrial times. AIA announced our commitment to achieve net zero greenhouse gas emissions by 2050. We announced this in December 2021, last year, and aligned to the SBTI methodology. That's the Science-Based Targets Initiative methodology. More on that to come shortly. We're currently working through our baseline emissions and our interim targets for validation, which is why you see at the moment on the line this, for AIA, it says no stated target. If we were to repeat this presentation this time next year, there will be targets in place, there will be targets, numbers replacing those words.
It's also worth mentioning that AIA is committed to a well below 2 degrees scenario to commence this stage of our climate journey, but that we may well dial up our ambition to 1.5 degrees Celsius as we progress. Let's talk a bit more about SBTI then. Next slide, please. What is the SBTI? As this slide shows, the SBTI is a collaboration between 4 world-leading sustainability institutions: CDP, United Nations Global Compact, World Resources Institute, and WWF. It is a global body enabling businesses to set ambitious emissions reductions targets that is backed by the latest climate science. And as you can see, towards the end of the bottom of this slide, almost 4,000 companies have formally joined SBTI. AIA is very proud to be one of those companies and look forward to seeing our peers also joining this initiative in due course. There are over 1,800 approved targets, and next year AIA's targets will hopefully be approved as well. Next slide, please. Before talking about the process for setting a science-based target, it's worth spending some time talking about which emission scopes are mandatory for the SBTI methodology. And these affect, since we're all insurance companies, these affect companies on the operational side as well as the investment side. The operational emissions will affect occupied buildings, facilities, and the corporate fleet. And these range from direct company emissions, which is scope 1, and indirect company emissions, scope 2, on the operational side. An example of scope 1 emissions is the heat generation at the facilities, whereas scope 2 would be the power purchased by the insurance company. Scope 3, category 15, is the investment emissions, also known as the financed or portfolio emissions. SBTI's methodology has determined, and it's an ongoing methodology that will be constantly updated, which asset classes and instrument types are in scope for a company setting a science-based target on the investment side. These will include listed equities, bonds of listed companies, and buildings. Buildings is a very interesting concept because buildings can be both within the scopes 1 and 2 operational emissions, as well as the scope 3 category 15 financed emissions as well. What it depends on whether the company is occupying those buildings or not. So if we're all insurance companies, we probably have a portfolio of buildings across the markets that we operate. So if an insurance company owns a building and fully occupies that building, the emissions relating to that building will count towards the company's operational emissions, scope 1 and scope 2. If on the other hand, the insurance company owns a building but does not occupy it, it leases it out to tenants completely, then the emissions from that building will count towards the insurance company's financed emissions. Obviously, there'll be some instances where an insurance company may own a building, occupy, say, 5 floors out of 40, and then lease out the remaining 35. In that instance, the 5 floors that are occupied by the insurance company, the emissions from those 5 floors will count towards the insurance company's operational emissions, scopes 1 and 2. The remaining emissions for the leased out 35 floors will count towards the insurance company's financed emissions. Next slide, please. So, how does one go about setting a science-based target? This is what this graphic is meant to show. It all starts with the first stage is signing a commitment letter,
which signals the company's intent to set a science-based target. AIA signed our commitment letter back in November last year, and our commitment letter was signed by our group chief executive, Mr. Li Yunsong. And from the moment that you sign that and submit that to the SBTI, your name will then appear on the SBTI website as committed. So if you go and look at the SBTI website and look for our company, AIA Group Limited, you'll see committed against our name. That's the start of the process. And from the date of signing, you have a maximum of 2 years to establish your targets, establish your baseline year of emissions from which you can then set your targets aligned to the SBTI methodology. An SBTI methodology will prescribe certain mandatory approaches, for example, in power generation and also in leased real estate. And there are other approaches available for other sectors and asset classes. These targets and the baseline should then be approved by the company's internal governance procedures and mechanisms and then submitted to SBTI for validation. AIA is in the stage of measuring our baseline and setting our operational and investment emissions targets. As I mentioned before, we signed this commitment letter in November 2021. So in theory, it means we have up to November 2023 to submit our targets to SBTI for validation. The work is well underway, and we are actually intending to submit our targets to SBTI during the first half of next year. The SBTI team will then take a look at the baseline and the draft targets and may seek clarifications and have questions. So it can be an iterative process between SBTI and the company setting those targets. And typically, we understand that this process will take between 1 and 3 months. But at the end, hopefully, then the SBTI will validate the targets. And then there is expectation for the company setting those targets to communicate those targets publicly and let the market know that it's set those targets, following from which there'll then be expectations of annual disclosures of the targets and progress towards them. And the targets that we're setting with SBTI are interim targets, which will then need to be subsequently refreshed and revalidated by SBTI. So it's an ongoing process because the portfolios will change and SBTI assessment methodologies will develop and new assessment methodologies will be published and come into effect as well. Next slide, please. On disclosure, I've borrowed this slide from the reporting guidelines set by a body which I think many of you will know well, the TCFD, Task Force on Climate-Related Financial Disclosures. And this shows the linkages between the governance around climate-related risks and opportunities, how those risks are identified, assessed, managed, and mitigated through the good risk management practices, and finally through to KPIs, metrics, and targets, which are then published, and then progress towards them is also made subject to external disclosure as well, so that the market and the external stakeholders can see this. AIA's own TCFD report is contained in our group ESG report, which is published annually. And insofar as progress towards SBTI targets is concerned, the annual disclosure can be in the ESG report or sustainability report, or even the annual financial results as well. Next slide, please. So if we're moving on to investments, if you're an insurance company, you probably have a large investment portfolio.
of assets across various asset classes. What are your options if you want to decarbonize your portfolio? And by decarbonize, we mean lower the carbon emissions associated with your investments. You'll remember from some of the previous slides that the investments of an insurance company will represent its scope 3 category 15 financed emissions. So this slide shows some of the actions that an insurance company can choose to take if it wishes to decarbonize its portfolio. And there will be a lot of focus from external stakeholders as well as other interested parties on what insurance companies are doing about their investment portfolios. The first action is exclusions, and this is where you run off or divest from companies that are belonging on a company's restricted list. To give you live examples, AIA has excluded tobacco, it's excluded cluster munitions, and prior to making a net zero commitment, we also divested our directly managed fixed income and equity exposure to coal mining and coal-fired power generation, with an exception if those companies issue green bonds. Exclusions are quite a blunt instrument since once they're off the investment portfolio and on the restricted list, then unless either the companies change or the insurance company changes its stance, then they will stay off. A far better and more productive tool to use, and one that's very, very critical, is the first one, which is investee engagement. This involves active engagement between the insurance company as the investor and the investee company. So to use active dialogue, the investor using its influence to encourage the investee company to start its climate journey, measure emissions, disclose emissions, set a target, consider making a net zero commitment, and maybe even setting their own science-based target. And it's a powerful tool because the other component of engagement is the usage of voting, proxy voting. So as if you hold shares in an investee company, that gives you the right to attend their annual general meetings and vote and exercise those votes. And so engagement can also be backed up by the usage of proxy voting as well. Of course, you know, the best scenario is that the engagement actually leads to the investee company changing its Can you get him back, or shall I just continue? So I think that what Duncan was trying to say is where we are as a company at the moment is we are actively engaging with our investee companies, and hopefully that will make it a difference. But a good example. Maybe if I flick on 2 slides, sometimes you are a minority shareholder. And in the case where you don't have the power to, by yourself, move the investee companies to divest from their polluting assets, you can also team up with what we've done in AIA Thailand with the Global Compact Network. And that allows you to meet up with other like-minded companies with an ESG agenda, and together you can put your agenda to the investee companies. AIA as a group has signed up to the Global Compact Network, and in Thailand we have signed up to the Thailand Global Compact Network as well. And we would encourage all of you to join us as well. Sorry, Duncan, are you back?
Yes. Yes. Can you hear me and see me? Yes, now we can hear you. Okay. I'm picking it up from this slide, am I, Yes. Johan? Yeah. Yep, okay. So I've covered up to investee engagement, so maybe shall we move on to the next slide? Okay, sure, no problem. So also just wanted to highlight 3 industries with the highest annual greenhouse gas emissions. No surprise that energy, with its dependence on fossil fuels, is the highest. Everyone uses electricity and heating, both companies and individuals, and so it's very, very high. Transport is also second, but at slightly over half of the energy emissions, but it still accounts for 1/5 of global carbon dioxide emissions. And in third place, manufacturing and construction, which will be challenging because obviously economies seek to develop in a sustainable manner, but the manufacturing and construction industry is still responsible for 50% of all natural resource extraction worldwide. Next slide, please. This one I think covered. Yo had mentioned this already, so we'll go on to the regulation. Yep, and go ahead, please. One more slide. Duncan, this is the regulators slide. Apologies. Seems like we've got some issues with the... Right. You're back. So this is a snapshot of how some of the regulators are responding in Asia. So sorry for the lead. Yes, so this is a snapshot of how some of the regulators are responding so far, and we've selected the MAS in Singapore, Bank Negara in Malaysia, and the External Reporting Board in New Zealand. And I just wanted to say that these regulators are being proactive in terms of publishing guidelines for disclosure. They're also putting out stress test scenarios and climate risk management, as well as taxonomies. And we know that for New Zealand, their climate-related disclosure standard is due for publication in 2024. So the key message I wanted to give with this slide is that regulators are being proactive. It's an increasing trend. It's not going away, and it's part of the global trend. They're increasingly focused on ESG and putting out guidance and assistance as well to further the insurance that they regulate, as well as the financial industry generally on ESG and the important topic of climate change and net zero. If we go forward, one more slide, please. How can regulators help facilitate the ESG journey? I specifically chose the word facilitate because it's not for the regulators to compel the journey. The companies should willingly embrace and commence those journeys themselves. But the regulators can give a helping hand. How? Here are some of the things that they can do. They can help integrate environmental risk into the supervisory framework, publish guidance for scenario analysis and also sustainability-related disclosures, which then not only ensures consistent disclosures in the markets that they operate, but also a common language, a taxonomy. This is perhaps something that the OIC and the regulators in Thailand could consider, and also consistent, transparent disclosure would also help address the greenwashing concern that Johan also flagged earlier. In addition to that, the regulator can also help build capacity and address climate data challenges as well. So with that, I end my part of the presentation and hand back to Johan to talk to you about COP27. Thank you. Thank you, Duncan. It brings us to the end of our presentation, but given that we've just seen the end of COP27 3-4 days ago,
I thought I would just end on a positive note. A few highlights that came out of the meetings, and I think it is so well summarized by the Secretary General Antonio Guterres' comments, where he said that the climate issues at the moment is really of biblical proportions. It is so big that a country cannot do it by itself, and individual companies cannot do it by itself. It has to be a combined effort. One of the most positive things, I think, that's come out of COP27 has been that this time, for the first time, the children and youth area has been created within the UN Center. And given that the youth is going to be impacted 4 times more than previous generations by things like floods and droughts, and given the passion that you can see sometimes from people like Greta Thunberg and various others, it's just appropriate that they should push this agenda forward more. You will have seen that on Sunday evening, after 2 days of extra time, they've agreed a loss and damage fund where the developed countries will now support the more vulnerable countries that are hit by climate disasters, which again is a huge step forward. And during the conference, there was also the announcement that Indonesia will benefit from a $20 billion financing scheme that the US and Japan and some partners have put in place, which will allow them to move away from coal-fired plants much, much quicker than they originally planned. But disappointingly, the thing that is missing, there has been no change in the text from COP26, where it said that we should all move away from coal fire as opposed to moving away from coal, oil, and gas. So there's already talk that maybe rather than wait for COP28, which will be in the United Arab Emirates towards the end of next year, there may have to be an interim meeting. So with that, on a positive note, I'd like to end and just to re-emphasize where I started, that this is not we can only win together if we all work together towards the same ESG, sustainability, business practices. Thank you very much for your time. Thank you very much, Mr. Johan Dutoit and Mr. Duncan Lee. And Mr. Johan, could you please stay on the stage to receive the token of appreciation? Thank you. And now I would like to take this opportunity to invite Kun Chayut Mangsi, Deputy Secretary General, Legal, Litigation, Policy Holder Protection, Office of Insurance Commission, to give the token of appreciation to Mr. Johan Dutoit.คุณชยุทธมังสีรองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์สำนักงานปปภ.นะคะได้มอบของที่ระลึกให้กับมิสเตอร์โจฮันดูทรอยต์นะคะและในลำดับถัดไปค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจและจะเป็นหัวข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะกับหัวข้อที่มีชื่อว่า Insurance Reimagined by Showcasing Transformation with Digital Technologies นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดค่ะและคุณวิไลพรทวีลาภพันทองหุ้นส่วนสายงานธุรกิจที่ปรึกษาและหัวหน้ากลุ่มธุรกิจบริการทางการเงินบริษัท PwC ประเทศไทยขึ้นบรรยายในหัวข้อ Insurance Reimagined by Showcasing Transformation with Digital Technologies ค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะเซสชั่นสุดท้ายแล้วนะคะของงาน Thailand Insurance Symposium นะคะก็ต้องบอกว่า Save the best for last นะคะสวัสดีผู้ชมทุกท่านที่โทรเข้ามาทางออนไลน์แล้วก็เข้าฟังทางสื่อออนไลน์ด้วยนะคะก็วันนี้จะ
เล่าให้ฟังถึงเทรนด์ที่เปลี่ยนไปของธุรกิจประกันนะคะซึ่งต้องเรียนว่าตอนนี้มีเพลเยอร์เข้ามาเล่นเยอะมากนะคะไม่ใช่แค่บริษัทประกันด้วยกันเองแล้วนะคะมี InsurTech มีแพลตฟอร์มนะคะบริษัทซอฟต์แวร์ยังหันมาทำประกันเลยนะคะจริงๆวันนี้เตรียมเคสมาจัดเต็มมากแต่เวลาที่จำกัดอาจจะขอแคปเป็นบางเซสชันดีไหมคะนะคะแล้วก็ท้ายๆถ้าเกิดท่านไหนสนใจเนี่ยมีเปเปอร์ PwC ให้โหลดออนไลน์ด้วยนะคะเป็นเปเปอร์ฉบับเต็มต้องเรียนว่าเรามีการวิเคราะห์เทรนด์อยู่เรื่อยๆนะคะเทรนด์ global regional นะคะแล้วก็ local ที่มากระทบประเทศไทยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปสไลด์สักเล็กน้อยนะคะสไลด์ไม่ได้ไม่ขึ้นนะคะเทคนิคเด็กน้อยนะคะได้นะคะระหว่างรอนะคะเรียนว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีโค้ชสปีกเกอร์มาด้วยนะคะก็มีคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์หรือพี่เต้ยนะคะ Managing Director ของ Microsoft ประเทศไทยซึ่งเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ Business Partner ของ PwC นะคะมาละนะคะรอสักครู่นะคะอาจจะต้องเดินไปด้านนู้นไหมคะโอเคมาแล้วนะคะก็ในช่วงแรกนะคะจะเป็นทาง PwC เล่าเรื่องเทรนด์ก่อนนะคะแล้วก็ช่วงครึ่งหลังนะคะจะเป็นพี่เต้ยเข้ามาเล่าว่าแล้วโลกที่มันเปลี่ยนไป value chain ที่เปลี่ยนไป business model ที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะต้องปรับตัวยังไงแล้วก็ที่สำคัญต้องใช้เทคโนโลยีอย่างไรนะคะซึ่งก็จะมีหลายตัวเลยนะคะที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นเคสที่มาจากบริษัทประกันนะคะจริงๆที่เราช่วยกันทำมานะคะรอสักครู่นะคะโอเคอันนี้เป็นหน้าแรกที่จะเล่าให้ฟังถึง4ธีมที่เราเห็นนะคะธีมแรกก็คือเรียกว่าเป็น embedded insurance คือบริษัทประกันเนี่ยเราขาย policy ตรงให้ consumer นะคะไม่ว่าจะผ่าน channel ไหนก็ตาม bank insurance ผ่าน agent หรือผ่าน digital channel ตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นตอนนี้เป็นการขายประกัน as a feature นะคะคือไม่ใช่ product ละแต่ว่าเอา feature ก็คือเอา feature ของบริษัทประกันเนี่ยไปฝังตามEcosystem ต่างๆตามแพลตฟอร์มต่างๆตาม Marketplace ต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อทำให้ง่ายนะคะในการที่จะซื้อประกันคือยิ่งสีง่ายเข้าไปอีกนะคะด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวอย่างเคสให้เห็นนะคะไม่ว่าจะเป็น Tesla นะคะที่เป็น EV car producer Tesla นี่ไม่ขายรถผ่านดีลเลอร์นะคะเขาบอกเลยขายตรงเท่านั้นพอขายตรงปุ๊บซื้อรถก็ต้องซื้อประกันตามมานะคะก็มีการจับกับ Liberty Mutual Add เข้าไปเลยนะคะหรือ Walmart กับ Allianz นะคะเขาบอกว่าเขามองว่าตลาดสัตว์เลี้ยงนะคะอันนี้ห้าม underestimate ประกันสัตว์เลี้ยงตลาดใหญ่กว่าที่คิดนะคะก็เลยมีการจับมือกันนะคะแล้วก็ว่ากันว่าไม่ใช่แค่ทำประกันสัตว์เลี้ยงแต่ว่ากันที่การ build ecosystem ของสัตว์เลี้ยงนะคะต้องบอกว่าจริงๆแอบอ่านมาว่าตอนนี้เนี่ยอัตราคนเป็นโสดเยอะไม่แต่งงานเยอะทำให้ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเนี่ยจริงๆตลาดจะยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเราคิดอีกนะคะหรือแม้กระทั่ง Ant Financial นะคะจับมือเป็น Strategic Partner กับ AXA นะคะเพื่อแล้วทุกเราทราบว่า Ant Financial ไม่เล็กเลยเป็นพาร์ทของ Alibaba นะคะเพราะฉะนั้น AXA ก็สามารถที่จะ distribute product เนี่ยเข้าไปใน value chain ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน Alibaba นะคะ AliExpress นะคะผ่าน Alibaba wholesale marketplace แล้วก็ผ่าน Ant Financial นะคะเพราะธีมหนึ่งที่เราเห็นคือเป็น embedded insurance ไม่ได้เกิดแค่ธุรกิจประกัน banking ก็ด้วยเป็น embedded banking เช่นกันคือเราแบงก์กับประกันเริ่มขาย as a feature นะคะธีมที่2คือ ecosystem นะคะ ecosystem ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ที่เราเห็นที่มัน evolve ไปก็คือว่าบทบาทที่บริษัทประกันจะเล่นใน ecosystem คืออะไรเดี๋ยวช่วงหลังจะมีเล่าว่าจะเป็นแค่เป็น participant เอา product ไปขายหรือเราจะไปช่วย build ecosystem นะคะซึ่ง ecosystem เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่บริษัทประกัน build ให้ตัวเองละมีหลายๆธุรกิจที่เข้ามา build นะคะที่จะอย่างเราเอาประกันเนี่ยเข้ามาเสริมซุปเปอร์แอปก็มา build เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก LINE พวก Grab นะคะซึ่งตัวอย่างที่เห็นนะคะอย่างปิงอันต้องบอกว่า ecosystem เนี่ย complex นะคะแล้วก็ build หลายตัวไม่ว่าจะเป็น ecosystem เรื่องบ้านอย่างเดียว ecosystem เรื่องรถ ecosystem เรื่องสุขภาพ ecosystem เรื่องของ smart city และอื่นๆนะคะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะทำให้หาโอกาสในการได้ยอดขายมากขึ้นนะคะแล้วก็ธีมที่3คือ distribution platform อันนี้ก็เป็นอีกวิธีในการที่จะอย่างน้อย distribute product ประกันออกไปให้หลากหลายมากขึ้นไปอีกนะคะซึ่งตรงนี้เองก็จะเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาละนะคะเราเคยแข่งกันเองในวงการตอนนี้ไม่ใช่ละค่ะอย่างโบรกเกอร์ก็จะไม่ใช่แค่โบรกเกอร์มี neo broker เกิดขึ้นนะคะเป็น digital only
นะคะเขาโอเปเรตบนออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้นเข้ามาเมืองไทยก็มีเยอะแล้วด้วยเหมือนกันนะคะก็อันตัวอย่างเช่นกันจะเห็นชื่อบางทีชื่อบางชื่อนี่ไม่คุ้นเลยเหมือนไม่ใช่คนอยู่ในวงการนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ Ladder นะคะทำไลฟ์นะคะ Root นะคะ Lemonade ทำในเรื่องของประกันบ้านต่างๆเหล่านี้มันยังเป็นแพลตฟอร์มที่มาจากต่างประเทศนะคะแต่สามารถด้วยความที่ขยายเนี่ยเราก็เป็นแพลตฟอร์มการขยายกิจการไม่ใช่เรื่องยากเลยแค่ต้องหา business partner ในการจับมือแล้วก็ distribute product มามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว distribution platform เป็นธีมที่เรามองว่าจะขยายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมี new player เข้ามาในการที่จะทำให้การซื้อประกันง่ายขึ้น business model มัน evolve ขึ้นไปอีกนะคะธีมที่4นะคะชื่อ as a service นะคะเราเห็นหลายๆอย่างตอนนี้คือไม่ต้องทำเองละเราใช้วิธีไปเลือกไปเช่า Insurance ก็เช่นกันเป็น Insurance as a Service Platform นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำมาเพื่อตอบโจทย์ให้อีกหน่อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทประกันในการให้บริการ Insurance แต่ว่ามีบริษัทอื่นนะคะเช่นนะคะธุรกิจที่เป็นกรุ๊ปคอมพานีต้องการที่จะให้บริการขายประกันให้กับคนในกรุ๊ปของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันด้านไหนก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการไป build back office นะคะ build core insurance system มาตรงนี้เลย as a service platform เป็นอีกมิติหนึ่งที่มีคนให้บริการนะคะเพื่อให้ง่ายในการที่จะ launch insurance service นะคะจะเห็นว่าคู่แข่งก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวอย่างบริษัทที่ทำด้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Baltic ในประเทศไทยก็มีแล้วนะคะหรือจงอันนะคะจงอันนี่น่าสนใจนะคะเพราะจงอันเนี่ยขายประกันแต่หลังๆเนี่ยเริ่มขายซอฟต์แวร์แล้วด้วยเขามีเคลมแพลตฟอร์มนะคะยังโฟกัสที่เมืองจีนอยู่นะคะคือเคลมแพลตฟอร์มที่บอกใช้เองแล้วเวิร์กมากเอาออกมาขายเลยนะคะแล้วก็ขายที่ตลาดจีนค่อนข้างสักเซสนะคะก็มีทั้งบริษัทประกันด้วยกันเองก็มาใช้บริการนะคะแล้วก็เริ่มมีขยายเข้ามาในเอเชียแปซิฟิกด้วยเช่นกันด้วยการบอกว่าเคลมแพลตฟอร์มของเขาโมเดิร์นมี Analytic Feature built in แล้วก็สามารถ connect กับ Medical Health Record ได้นะคะมันก็จะเป็นอีกโมเดลที่เห็นแล้วค่ะว่าถ้าไม่ได้มาเล่นในธุรกิจประกันเดี๋ยวก็มาเล่น as a แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มที่จะเซิร์ฟนะคะทั้งบริษัทประกันแล้วก็บริษัทที่อยู่ในอีโคซิสเต็มประกันในด้านต่างๆหรือ2ตัวข้างล่างนะคะ Boost กับ Cover Genius ก็เช่นกันอันนี้ก็เป็น InsurTech แต่เขาก็โฟกัสเลยว่าถ้าใครอยากที่จะ build ธุรกิจประกันเนี่ยเซอร์วิสเขาแพลตฟอร์มเขาสามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็เนี่ยมา sign up ปุ๊บระบบ up and running ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าธีมมันค่อยๆเปลี่ยนไปละทีนี้ผลกระทบคืออะไรนะคะที่น่าสนใจแล้วกระทบอะไรนะคะอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะตรงนี้จะให้ดู2รูปนะคะรูปแรกก็จะเป็นตัว value chain นะคะแบบดั้งเดิมนะคะว่าก็จะมีลูกค้ามี distributor ในการขายproduct ประกันแล้วก็ถ้าเป็นดั้งเดิมจะขอเรียกว่าเป็น full stack insurer คือทำทุกอย่างด้วยตัวเองภายในบริษัทตัวเองนะคะแต่อย่างที่ทราบเมื่อกี้ที่เล่าไปมันมีโมเดลใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะคะการเป็น full stack insurer ก็น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นทั้งบริษัทประกันเองเนี่ยเริ่มที่จะ evolve business model ตัวเองออกมานะคะด้วยการที่จะออกมาเนี่ยเราเริ่มเอา value chain ออกมาแตกเป็นชิ้นๆละนะคะไม่ว่าจะเป็น value chain เริ่มตั้งแต่ sales marketing ก็เป็นชิ้นหนึ่งเรียกว่าทำเป็น modular นะคะเป็น modular value chain นะคะเพื่อที่ว่าจะได้อาจจะดึงเข้าดึงออกมันต่อเลโก้อย่างนั้นเลยนะคะว่า sales marketing เราขอไปจับกับ InsurTech ตัวนี้นะคะหรือถ้าเกิดเป็น underwriting product development นะคะขอจะไปใช้แพลตฟอร์มตัวนี้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกันเสมอไปละนะคะเพราะอันนี้คือ evolution ที่เห็นนะคะแล้วก็ value chain เปลี่ยนแล้วจริงๆมันก็เป็น opportunity ให้กับบริษัทประกันเองในการที่จะขยายธุรกิจตัวเองไปไม่ได้ทำแค่ just ขายประกันอย่างเดียวละแต่ว่าอาจจะเป็น as a service platform ไปช่วย build ecosystem นะคะหรือว่าแม้กระทั่งในการที่จะไปหา business partner ออกมาแล้วก็จับมือกันในการ evolve ธุรกิจไปเรื่อยๆนะคะนะคะเดี๋ยวจะมาขอแตะเรื่องของ ecosystem สักนิดหนึ่งนะคะตอนนี้โลกเรามันกลายเป็น ecosystem based business model ไปละนะคะแล้วถามว่าตอนนี้มีกี่แบบจริงๆมีหลายแบบแต่อาจจะขอเล่าสัก3แบบนะคะแล้วก็จะมีตัวอย่างนะคะว่าบทบาทที่บริษัทประกันเล่นได้ใน ecosystem อันที่1ก่อนอันที่1อันนี้ง่ายละคือเราเข้าไปแท็บใน ecosystem ของคนอื่นคือมี ecosystem อยู่ละนะคะเราก็เอาฟีเจอร์เราเข้าไปในการขายประกันแล้วก็ distribute product ไปตามนั้นนะคะซึ่งอันนี้ทำได้ง่ายไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ว่า challenge คือด้วยความที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ ecosystem เราก็อาจจะไม่สามารถให้ direction หรือเอา data เข้ามาในการที่จะวิเคราะห์เอามาทำ analytics ได้อย่างเต็มที่นะคะแต่ก็เป็นโมเดลที่ popular นะคะไม่ว่าจะเป็นเห็น
แอนฟินแลนเชียลจับกับแอคซ่านะคะหรือ Grab กระชับนะคะแล้วก็ซอมโปะกับไลน์ที่บริษัทประกันก็ไปทำเป็น in application insurance นะคะทำให้ซื้อผ่านแอปได้เลยนะคะทีนี้โมเดลแรกก็อินเดียว่ามันง่ายจริงแต่ว่ามันก็อาจจะมี challenge หนึ่งว่าเราไม่ได้ full control โมเดลที่2นะคะที่บริษัทประกันทำคืออันนี้ไม่ได้แค่เข้าไป participate แต่ว่าเข้าไปเรียกว่าไปช่วยเป็น partner ไปช่วย build เลยนะคะซึ่งไปจับมือกันอาจจะขึ้นอยู่ว่าเลือกกับท่านไหนเป็น partner นะคะในการที่จะเข้าไปแล้วก็ให้ input นะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยออกแบบ ecosystem นะคะการให้ strategy นะคะการช่วย evolve product offering นะคะแล้วก็ให้ influence ว่าจะออกแบบ customer journey ยังไงให้มันง่ายนะคะด้วยความที่เป็น partner เราก็จะมีสิทธิ์มีเสียงนะคะ effort ก็จะเยอะกว่าโมเดลแรกนิดนึงนะคะแต่ข้อดีคือก็จะสามารถมีข้อมูลเอามาต่อยอดออกไปได้อีกนะคะตรงนี้ก็มีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นจริงๆหลายๆที่ก็ใช้โมเดลนี้ทั้ง locally แล้วก็ global insurer นะคะ John Hancock Generali ก็ Prudential นะคะโมเดลที่3นะคะอันนี้อาจจะยากขึ้นนิดนึงเพียงแต่ว่าอันนี้คือ full control เลยสร้างเองเลยเราออกแบบ ecosystem ด้วยตัวเองนะคะออกแบบเลยว่าจะใช้ ecosystem จับเรื่องอะไรดีนะคะแล้วก็จะเลือกเทคโนโลยีแบบไหนนะคะจะเลือกใครที่สำคัญจะเลือกใครเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์อยู่ใน ecosystem ของเราเพราะเรามี full control เราเป็นเจ้าของเองนะคะซึ่งแต่โมเดลนี้ลงทุนจะสูงขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องใช้ resource นะคะต้องหาเทคโนโลยีเข้ามาแล้วก็ต้องหาคนในการดูแลเป็น platform operator หรือว่า platform aggregator นะคะซึ่งอย่างที่เรียนข้อดีนี้คือเราเป็น full control เราได้ data ของเราเองเลยนะเอามาวิเคราะห์ต่อยอดอะไรได้หมดเลยนะคะก็มี3แบบนะคะตัวอย่างละกันนะคะอันนี้เอาแบบเร็วๆก็คืออันนี้เป็นแบบแรกที่บริษัทประกันเข้าไปเล่นนะคะอย่างรูปแรกนี่จะเป็นของ Ant Financial นะคะ Ant Financial จริงๆก็เหมือนแบงก์ดีๆนี่เองจะเห็นผลิตภัณฑ์ไหมคะว่าเยอะเลยนะคะมีเงินกู้หลายๆรูปแบบเงินกู้ของ consumer เงินกู้กลุ่มที่เป็น SME มีการบริหาร wealth ให้ลูกค้าแล้วก็จะเริ่มมีประกันพอเริ่มมีประกันอันนี้แหละค่ะที่ดึง AXA เข้ามาที่อยู่ใน ecosystem เพราะการให้บริการประกันก็จะผ่าน AXAนะคะหรืออันที่2ตัวด้านขวานะคะอันนี้ซุปเปอร์แอปทั้งคู่คือ Line กับ Grab นะคะ Line เองก็มีการขายจริงๆเขาก็มี financial service ของเขานะคะที่เป็นอย่างที่ญี่ปุ่นก็จะมีซื้อประกันผ่าน Line ได้ก็จะมีการไปจับกับซอมโปนะคะของบ้านเราในประเทศไทยมีก็อาจจะเป็น opportunity ก็ได้นะคะซื้อประกันผ่าน Line ได้เลยนะคะหรือ Grab นะคะ Grab จริงๆก็ซุปเปอร์แอปเริ่มแรกจากการประกันคนขับรถก่อนนะคะก็คือมาขับรถให้ Grab ก็จะได้ประกันก็อยู่ข้างในแอปด้วยตอนหลังก็เริ่มขยายเพราะ Grab ก็ตอนนี้ฟีเจอร์หลากหลายมากมายนะคะส่งของราคาแพงเรากังวลในการที่จะให้ไรเดอร์มารับก็อาจจะเนี่ยแอบซื้อประกันข้างในไปเพราะฉะนั้นซุปเปอร์แอปที่มันเติบโตตามไปก็เป็น opportunity ให้กับบริษัทประกันในการที่จะเอาฟีเจอร์เนี่ยไปฝังนะคะอยู่ข้างในซุปเปอร์แอปตามไปนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโมเดลที่2นะคะเป็นตัวอย่างก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ health กับ wellness นะคะก็ของ John Hancock เพราะแต่เรื่อง wellness นี่ไปได้หลากหลายเลยนะคะเรื่องของสุขภาพคนนะคะซึ่งอันนี้ที่น่าสนใจที่จะ point out คือจะเห็นไหมว่าข้อคนที่อยู่ใน ecosystem เนี่ยจะไม่ใช่แค่บริษัทประกันด้วยกันแต่จะมีแม้กระทั่งเทคโนโลยีคอมพานีนะคะจะมีอย่างเช่นในเรื่องของ Alphabet ที่เอา Analytics เข้ามาใช้นะคะเรื่องของ Human API เพราะอันนี้แหละค่ะโมเดลนี้ทำให้เราเลือกได้ว่าจะเอาใครมาอยู่ใน Ecosystem เพื่อเอามาเสริมนะคะแล้วก็เลือกจุดแข็งของแต่ละอันออกมานะคะอย่าง John Hancock เองนะคะก็มีดึงแต่ละปาร์ตี้เข้ามาอยู่ใน Ecosystem นะคะแล้วก็แยกกันไปเมื่อจะเป็นเรื่องของ Mental Health นะคะผ่านตัว Headspace ในเรื่องของ Life Wellness ผ่าน Vitality นะคะแล้วก็เรื่องของพวกโรคต่างๆที่เป็นพวก diabetes ก็ผ่านออนดูและอื่นๆต้องบอกว่าอันนี้ถ้าดู ecosystem จริงใหญ่กว่านี้เยอะนะคะแต่อันนี้แคปมาให้ดูนะคะให้เห็นว่าอันนี้คืออันที่เขาจะ evolve ไปเรื่อยๆและยังมี sub ecosystem อีกด้วยนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่ถัดไปนะคะจะเป็นโมเดลที่3ที่เป็น ecosystem ที่build เองข้อดีคือเราก็มี control เลยนะคะเราสามารถที่จะออกแบบ ecosystem แล้วก็เลือกก็ได้ว่าใครจะมีอยู่ในวงนี้อันนี้มี2ตัวอย่างซ้ายกับขวานะคะซ้ายจะเป็นเรื่องของ health กับ wellness popular นิดนึงเพราะคนหันมาดูแลสุขภาพกันเยอะมากนะคะอย่างของ vitality เองจะเห็นไหมคะว่าแต่ละวงมันก็แยกกันเป็น ecosystem ของมันเองนะคะก็จะมีเรื่องของ fitness นะคะคนที่ดูแลสุขภาพดีก็จะกินดีอยู่ดี healthy food health check ตลอดเวลาออกกำลังกายมีการ track นะคะแล้วก็มีเรื่องของ mind and care ด้วยนะคะอันนี้เขาก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะหรือด้านขวาจะเป็นเรื่องของ pet นะคะใน Figo นี่เป็นบริษัทซอฟต์แวร์นะคะแล้วขยายออกมาหลังๆก็เริ่มมา
ทำอีโคซิสเต็มของประกันแล้วเขามองว่าสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงคือครอบครัวต้องดูแลอย่างดีนะคะก็เลยมีการออกแบบอีโคซิสเต็มเนี่ยหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่ง play date นะคะหา play date ให้กับสัตว์เลี้ยง GPS หาสถานที่ที่จะพาสุนัขไปเดินเล่นนะคะ Live Vet ในการเก็บ track record การฉีดวัคซีนนะคะของสัตว์เลี้ยงตัวเองและอื่นๆนะคะแม้กระทั่ง Cloud Partner ด้วยเห็นไหมคะว่า Ecosystem เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องเดียวกันแต่ว่าดึงเทคโนโลยีเข้ามาด้วยที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเข้ามานะคะในการช่วยให้ Ecosystem มันเติมเต็มมากขึ้นนะคะต้องบอกว่าหลังๆพอเห็นลูกค้าทำ strategy เนี่ยเขาจะต้องทำ ecosystem strategy แล้วตอนนี้ว่าจะเอาแบบไหนดีนะคะหรืออันนี้ปิงอันนะคะอันนี้เป็นกรณีที่เป็นเจ้าของ ecosystem ด้วยตัวเองก็สามารถที่จะออกแบบได้เลยว่าอยากจะให้ข้างในecosystem มีอะไรนะคะบังเอิญด้วยไซส์ของปิงอันเนี่ยมีเบ็ดเสร็จในตัวเองแต่ก็ไม่ได้มีนะ day one นะคะค่อยๆทำไปบิวไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ finance ก็มีปิงอัน bank insurance ก็จะมีปิงอัน life นะคะ auto ก็มี home ก็มีแล้วก็ให้ดูด้านล่างนะคะเริ่มมาทำตัวเป็นแพลตฟอร์ม provider เราด้วยไม่ใช่แค่ทำ financial service แล้วนะคะเริ่มมาขายแพลตฟอร์มให้คนอื่นใช้เพราะทำเองแล้วประสบความสำเร็จนะคะอย่าง Ping An One Connect นะคะที่เป็น cloud base ก็จริงๆขายดีด้วยนะคะใช้ไปแล้วกว่า600ธนาคารแล้วก็บริษัทประกันก็คือ100กว่าที่ได้เอาแพลตฟอร์มไปใช้นะคะแล้วก็จะมี Ping An Tech ก็เป็นการต่อยอดธุรกิจมาได้เรื่อยๆนะคะจากข้อมูลที่มีแล้วก็จากแพลตฟอร์มตัวเองที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะนะคะแล้วก็อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายละก่อนจะส่งต่อให้พี่เต้ยนะคะเพราะเราจะเห็นว่าโมเดลมันเปลี่ยนไปจริงๆแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย as a traditional insurer ที่เราเน้นแต่การขาย product นะคะไม่ว่าจะเป็น B2C หรือ B2B หรือ B2B2C ตอนนี้มันต้องค่อยๆ evolve ไปนะคะไปตามโมเดลที่เราเห็นนะคะโดยใช้ ecosystem ทั้งจะสร้างเองจับมือให้บริการหรือ partner นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเทคโนโลยีเข้ามานะคะแล้วเทคโนโลยีดั้งเดิมที่ต้องใช้เวลา implement กันนานๆนะคะ 2-3 ปีเสร็จตลาดมันไม่รอนะคะมันก็เลยจะเห็นว่าตอนนี้ราคาที่เทคโนโลยีเนี่ยจะมาช่วย enable ให้โมเดลใหม่ๆมันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ cloud base API enable platform นะคะที่จะทำให้เราเนี่ยต่อยอดธุรกิจตัวเองไปได้ดึง Data มาใช้ได้หรืออาจจะไปแท็บเอา Data ใน Ecosystem ที่เราไปเป็นส่วนหนึ่งเอามาใช้ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตส่งต่อดีไหมคะให้กับพี่เต้ยนะคะให้แกมาเล่าเรื่องของเทคโนโลยีให้ฟังนะคะว่าจากที่ฟังไปแล้วความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องเอา IT มาใช้ยังไงนะคะเดี๋ยวเชิญพี่เต้ยเลยนะคะขอบคุณมากๆครับ Very good สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณมากๆกับทาง OIC นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่ยังอยู่กันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านี่เซสชั่นสุดท้ายแล้วจะพยายามทำให้เร็วที่สุดเพื่อทุกคนจะได้ไม่รถติดนะครับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทาง OIC มากๆนะครับที่เชิญมาแล้วก็รู้สึกได้ความรู้เยอะมากตั้งแต่นั่งฟังพี่ฟูพูดนะครับในเรื่องของ business model change นะครับในเรื่องของ business ใหม่ๆซึ่งวันนี้ insurance ไม่ใช่แค่ insurer อีกต่อไปจะ embedded กับทุกที่ผมก็เลยเอาเรื่องราวจะมาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับโอเคผมขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยวิดีโอนะครับสัก1วิดีโอสั้นๆ2นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันลองดูวิดีโอนี้ดูครับ It drives us to seek out others who feel the same way. Okay, why don't you input the data and we'll take a look together. Hey Mari, what you got for me? To find those who share our views, yet offer different perspectives. Look over here. Challenge us with new ways of seeing. That I think we should Deepen our understanding. And enrich our lives. 最后一笔的时候，往前。 Great things happen when we commit to something bigger than ourselves. Let's take a closer look at it. place this here. Let's see how we go from there, okay? This sense of collaboration and the feelings of connection it brings
excites us. Hey, just in time. I'm gonna move it slightly, okay? It's yours, take it. We have 2 planes right now on the same trajectory. As we put people first, technology fades into the background and feels like anything but. Aisha, what do you think? I think if we had 330, maintaining 2800, we'll be clear for approach. Excellent. This changes the way we see the world, and in turn, changes the world we see. These numbers are looking great, actually. There's promise in the possibilities, and what we see and create next will stretch the imagination. Good morning, Sarah. Morning. Slowly coming towards the thumb. A world without boundaries. Good job. A lot better than yesterday. Yeah. Excellent. Slowly bring A world where technology enhances, not limits, humanity. With people front, center, and in the spotlight. The future is here. And here can be anywhere. Introducing Microsoft Mesh. วันนี้นะครับอย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับโลกของเราเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันวันนี้ที่เป็นโลกที่เป็นฟิสิกอลวันนี้เนี่ยมันจะเริ่ม merge กับโลกที่มันเป็นดิจิตอลลอง imagine ภาพสิครับว่า possibility เนี่ยมันจะมากขนาดไหนนะครับแล้วผมเชื่อว่า insurance เนี่ยก็จะมี possibility อย่างมากในโลกของดิจิตอลด้วยเหมือนกันนอกจากที่ผมโชว์เมื่อกี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเราเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยได้เผชิญกับทุก situation ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ inflation ซึ่งวันนี้สูงมากๆของเข้าราคาแพงนะครับหรือจะเป็นเรื่องของ energy crisis เป็นเรื่องของ situation ที่เป็น headwind ให้กับเราทั้งนั้นเลยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งพวกนี้ครับผมมองว่ามันก็เป็น basis ที่เป็น opportunity ให้กับเราเหมือนกันถ้าเรา tackle กับปัญหานี้ได้ถ้าเราแก้กับปัญหานี้ได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยจาก problem เนี่ยมันก็จะกลายเป็น opportunity ผมเลยตั้งใจอยากจะโชว์ชาร์ตนี้ครับว่าวันนี้ผมอยากจะ encourage ทุกคนว่า we don't use technology เนี่ยนะครับแต่เราอยากที่จะ leverage technology ที่จะมา empower และ unlock possibility และ potential ที่มีคุณฟูเมื่อกี้พูดในเรื่องของ business model change เยอะมากๆซึ่งผมว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ embedded insurer เข้าไปในทุกๆที่ที่เป็นการจะทำได้สิ่งนั้นเนี่ยมัน need technology มัน need digital ผมอยากจะเริ่มด้วย point แรกครับว่าทำไมดิจิตอลเนี่ยมันถึงสำคัญอันแรกก็คือเรื่องของการ migrate to cloud เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องขายของกันอีกต่อไปแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นถามว่ามันจำเป็นยังไงเราลอง imagine ภาพดูสิครับว่า traditional IT เมื่อก่อนนี้เราต้องลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อจะซื้อฮาร์ดแวร์ซื้อซอฟต์แวร์ใช้เวลาจัดซื้อจัดหาเป็นหลักเดือนหรือแม้กระทั่ง implement ระบบขึ้นมาใช้เวลาเป็นหลักปีในขณะที่วันนี้ cloud services เนี่ยสามารถให้เราแค่เอาบัตรเครดิตรูดแล้วเราอยากได้ computing power เท่าไหร่ที่เราต้องการแล้วก็ทุกอย่างเป็น pay per use ก็คือใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมให้อีกสัก 2-3 data point ให้ทุกคนเห็นความสำคัญว่า cloud มันเป็นขนาดไหนวันนี้ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีที่ advanced อย่าง quantum computing แล้วกันยกตัวอย่างวันนี้เราสามารถเข้าไปใช้ cloud service ที่เป็น quantum computing เรานั่งอยู่ที่เมืองไทยหรือเราจะนั่งอยู่ที่นิวยอร์กนั่งอยู่ที่ลอนดอนเราเข้าถึง service เดียวกัน cloud มันให้ opportunity เรามากขนาดนั้นหรือถ้าจะให้ทุกคนได้ความรู้สึกนะครับซูเปอร์แอปวันนี้เนี่ยนะครับที่ทุกคนใช้พวกซูเปอร์แอปพวก Line พวก Grab พวกซูเปอร์แอปทั้งหลายที่มีเนี่ย 90% ของซูเปอร์แอปวันนี้อยู่บนคลาวด์และจากที่ Microsoft ทำ research เนี่ยนะครับในปี 2025 เนี่ย 90% ของแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็น cloud native เพราะงั้นเนี่ยผมอยากจะ encourage ให้ทุกคนจริงๆว่าทำยังไงที่เราจะ leverage cloud benefit ให้กับการที่เราจะ adopt business model ใหม่ๆการที่เราจะ integrate กับคนอื่นให้มันสามารถมี lower cost มี flexibility นะครับ as I said pay per use basis เรื่องที่2ครับ unify data and apply AI model สิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็น legacy นะครับปกติในทุก organization ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเซอร์ไพรส์ที่จะมีในเรื่องของ data silo
หรือแม้กระทั่งนอกorganization ที่เราไม่แบ่งข้อมูลซึ่งกันและกันวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันสามารถทำให้เราอินทิเกรต Data พวกนั้นได้แล้วนะครับผมยกตัวอย่างล่าสุด Microsoft เพิ่ง announce ออกมาเราเรียกว่า confidential computing คือการที่เราสามารถแชร์ข้อมูลระหว่างบริษัทระหว่างorganization และเราไม่ได้แชร์ confidential ของข้อมูลคือเราไม่เห็นเนื้อ Data เพราะไอ้ตัว computing power ที่เรียกว่า confidential computing เนี่ยมันทั้งเก็บทั้งทานสิทธิ์และตอน compute เนี่ยมัน encrypt data ทั้งหมดเพราะงั้นการที่เราจะแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันการที่เมื่อกี้คุณฟูบอกว่าเราต้อง work กับอีก organization หนึ่งการที่เราต้อง work กับ ecosystem เทคโนโลยีวันนี้จะมา support ให้ท่านสามารถแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันได้แต่ยังคง keep confidentiality อยู่ยังสามารถ governance data ที่เรามียังสามารถ comply ในเรื่องของ PII นะครับนี่คือตัวอย่างว่าเทคโนโลยีวันนี้มันไปถึงจุดนั้น AI ก็เหมือนกันครับวันนี้ AI algorithm เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น chatbot ไม่ว่าจะเป็น text to speech ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ visualization ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ algorithm ที่ทำในเรื่องของ process automation วันนี้มัน beyond จริงๆอย่าง data ที่เราเห็นใน Microsoft เนี่ยเราบอกว่า AI เนี่ยนะครับในปี 2025 เนี่ยนะครับจะ generate data ให้กับโลกใบนี้ 10% เป็นอย่างน้อยนี่คือตัวเลขที่แบบว่า amazing ว่า AI มันจะอยู่ในทุกส่วนของแอปพลิเคชันหรือทุกส่วนของชีวิตของเรานะครับเรื่องที่3ที่ผมอยากจะเอามาแชร์ก็คือเรื่องของ Empower Fusion Team ครับผมเองเนี่ยอยู่ในขาเทคเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยคือเข้าปีที่33อย่าเดาอายุนะครับเดี๋ยวจะตกใจนะจะบอกว่าเข้าปีที่33ที่อยู่ในเทคไม่มีโอกาสไหนที่ดีกว่านี้อีกแล้วนะครับในการที่เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของตัว coding develop mobile application ทำในเรื่องของ process automation แล้วใช้เวลาเรียนแค่วันเดียวผมยกตัวอย่าง low code no code ของ Microsoft เนี่ยนะครับชื่อ Power App วันนี้เชื่อไหมครับถ้าเราอยากที่จะเอาตัวที่เราเขียนในกระดาษนะเขียนในกระดาษเลยว่าเราอยากได้ฟอร์มแบบนี้แล้วเอากล้องถ่ายรูปถ่ายฟอร์มเนี่ยนะครับโดยถ่ายด้วยลิงก์เข้ากับตัว Power App เราจะเทิร์นไอ้ที่อยู่ในรูปเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นดิจิทัลเฟรมเวิร์กให้กับเราได้เลยเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยทำให้เราได้ขนาดนั้นเพราะงั้นเนี่ยเราเองเนี่ยนะครับ as organization digital capability เป็นส่วนสำคัญขององค์กรที่จะทำให้องค์กรเนี่ย stay competitive และประสบความสำเร็จจะทำยังไงให้ทุกคนในองค์กรของเรามี digital capability และ digital skill วันนี้เป็นโอกาสแล้วครับอยากจะฝากเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากๆและถ้าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ใช้ Microsoft Office 365 ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 80% ของตลาดเนี่ยคือ Microsoft Office 365 ในนั้นเนี่ยมีตัว Power App Power Automate ที่เป็น Low Code No Code กับตัว Automation RPA เนี่ยอยู่ในนั้นอยู่แล้วแล้ว by the way free of charge ถ้าใช้อยู่ในตัว Microsoft Office 365 นะครับก็เป็นอะไรที่มันเป็นโอกาสจริงๆที่เราจะ empower ตัวเองนะครับเรื่องที่4ที่ผมอยากจะพูดถึงคือ re-energize your workforce เราผ่านโควิด -19 มาซึ่งต้องทำงานจากที่บ้านผมว่ามันมี a lot of doubt กับผู้บริหารนะครับว่าตอนที่พนักงานอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ทำงานหรือเปล่าในขณะเดียวกันถ้าเราเดินไปถามคนทำงานหรือ worker หรือพนักงานของเราเขาจะบอกว่าทำงานที่บ้านเนี่ยเขามี productivity ที่มากกว่าอีกบางคนไม่แม้กระทั่งได้หยุดกินข้าวคือ back to back back to back back to back ไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้แหละครับวันนี้พอเรากลับมาหลังจากโควิดจะทำยังไงที่เราจะทำให้ไอ้ hybrid work มัน work จริงๆทำยังไงให้เราสามารถให้คนของเราทำงานจากที่ไหนก็ได้ทำยังไงให้คนของเรากลับเข้าออฟฟิศไม่ใช่ทำงานอยู่ที่บ้าน 100% เพราะว่าถ้าทำงานอยู่ที่บ้าน 100% เราจะเจออีกปัญหาหนึ่งนะครับปัญหานั้นก็คือว่าจะทำยังไงให้เขา on board กับ culture ในบริษัทเราจะทำยังไงให้เขา engage กับเราเพราะงั้นวันนี้ครับคนที่เป็น manager หรือ leader เนี่ยเหมือนกับเป็น event leader ไปในตัวนะครับเราจะสร้าง event ยังไงให้คนกลับเข้าออฟฟิศเราจะทำยังไงที่เราจะมี signal ซึ่ง again ใน tools ของ Microsoft ที่ Microsoft Viva เนี่ยนะครับจะเข้ามา connect ให้เราเห็น signal ของพนักงาน
และรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรจะทำยังไงที่เราสามารถเอา knowledge know how เนี่ยแชร์ across organization ได้ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่หรืออยู่ในออฟฟิศ in a secure way สิ่งพวกนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญหรือแม้กระทั่งเรื่อง learning ก็เหมือนกันซึ่งผมว่าวันนี้การ up skill re skill new skill เป็นส่วนสำคัญมากเพราะ business strategy ของเราหรือ business plan ของเราอาจจะต้อง evolve อย่างมหาศาลและทำยังไงล่ะครับที่คนของเราเนี่ยจะสามารถ up skill re skill สิ่งพวกนี้ครับจะทำยังไงให้ทุกคนเขาสามารถมี learning platform ที่อยู่กับเขาไม่ใช่ว่าต้อง step aside เทคเวลา3 ชั่วโมงไปนั่งเรียนแต่ให้มันอยู่ใน process ของการทำงาน again technology หรือ tool วันนี้เนี่ยมัน support ให้เขาทำสิ่งนั้นได้แล้วนะครับเรื่องที่5ที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ embrace collaborative business process อันนี้ผมว่าชัดเจนโดยเฉพาะเมื่อกี้สิ่งที่คุณฟูพูดถึงเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทำยังไงครับที่เราจะ engage กับบริษัทข้างนอกแล้ว with speed อย่างในขาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเราจะเรียกสิ่งพวกนี้ว่า open API คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลา integrate ใช้เวลา3 เดือน 6 เดือนในการทำ integration ระหว่างบริษัท to บริษัทหรือแผนกหนึ่งหรือแอปหนึ่งกับไปอีกแอปหนึ่งจะทำยังไงให้เราสามารถ integrate พวกนี้ seamlessly with speed again เทคโนโลยีวันนี้เนี่ย support แล้วนะครับเราไม่ต้องมานั่งเดฟใช้เวลา3 เดือน 6 เดือนอีกต่อไปแล้วนะครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องของ security เราเห็น opportunity เนี่ยมหาศาลใน digital world เราก็ต้องให้ความสำคัญที่จะ protect เหมือนกันผมไม่ได้พูดเพื่อจะให้รู้สึกกลัวนะครับแต่ผมบอกได้เลยครับว่าทุกอาทิตย์เนี่ยผมมีคอตลอดเวลาที่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือจากการเจอของ cyber hack หรือ cyber attack แล้วผมบอกพวกพี่ๆนะครับ1แพทเทิร์นที่น่าสนใจที่ผมเห็นเลยนะครับและคอที่ผมได้รับเนี่ยจะเกิดขึ้นเย็นวันศุกร์กับวันเสาร์ครับให้พี่ระวังเย็นวันศุกร์กับเสาร์ไว้ผมบอกได้เลย 80% ของเคสที่ผมเจอเนี่ยเย็นวันศุกร์กับเสาร์มันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจนะครับเย็นวันศุกร์เนี่ยมันเหนื่อยแล้วนะครับมันจะเลิกแล้วนะครับเขาจะ attack ตอนนั้นแหละครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าจะทำยังไงที่เราจะให้ priority ในเรื่องของ Digital Security เหมือนกับที่เราให้ priority ที่จะมีรปภเนี่ยมากาดหรือการลงทุนในการสร้างประตูปิดบริษัทเราในโลกของดิจิทัลก็เหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ผมไม่มีเวลาไม่งั้นจะคุยให้ฟังเรื่องของ Zero Trust ว่าเรื่องของ Zero Trust เนี่ยเป็นอะไรที่อยากจะฝากพี่ๆนะครับว่าถ้าพี่ยังไม่คุ้นชินกับคำว่า Zero Trustพี่ช่วยเอาคำนี้ไปสตาร์ทดี้แล้วไปถามทีม IT พี่นิดหนึ่งว่าตอนนี้บริษัทเราเนี่ย comply zero trust หรือยังมันแปลกดีนะครับจะ protect เรื่อง cyber hacker แต่เราต้องบอกว่าเป็น zero trust เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ครับแต่ละ organization เนี่ยนะครับเราจะสร้างรั้วและถ้าเราอยู่ในบ้านเราเนี่ยเราเชื่อว่าเราปลอดภัยวันนี้ไม่มีอีกแล้วครับ zero trust เนี่ยก็คือว่าเราไม่สนเลยครับว่าคุณธนวัฒน์เนี่ยอยู่ในออฟฟิศแต่ถ้าผมไป access แอปพลิเคชันไหนซึ่งผมไม่เคย access มาก่อนใน3 เดือนที่ผ่านมามันจะบอกให้ผมทำ multi factor authentication คือ identify ตัวเองอีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้ face recognition อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ finger recognition อาจจะต้องใช้อย่างอื่นเพื่อจะทำเพื่อ make sure อันนี้คือธนวัฒน์จริงๆนี่คือตัวอย่างว่าคอนเซปต์ของ zero trust จะถูก comply ในเรื่องของตัว cyber security นะครับผมไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้เวลาเราคุยเนี่ยเราคุยถึงในเรื่องของ generic ของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมันจะเป็นตัว empowerment หรือเป็น enabler ที่ทำให้ไอ้เมื่อกี้ business plan business model หรือ strategy ต่างๆเนี่ยมัน work ได้คราวนี้ผมเลยไฮไลท์มาให้ดูสักนิดหนึ่งว่าแล้วในโลกของ insurance จริงๆเนี่ยเราเอาเทคโนโลยีไปแอพพลายกับอะไรบ้าง by the way มันไม่ได้แค่ลิมิตอยู่แค่นี้นะครับนี่คือแค่ตัวอย่างที่เราเห็นนะครับจากที่เราเห็นในทั้งโลกและทั้งเอเชียแปซิฟิกและประเทศไทยนะครับว่านี่คือ area ที่ทาง insurance บริษัทเนี่ยเอาไปใช้อย่างเรื่องของ process automation เรื่องนี้เนี่ยนะครับ simple อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เลย low code no code ตัว power automate RPA เราสามารถ apply ได้เลยเราทำให้กับบริษัท Insurance ที่อินเดียในเรื่องของ Car Insurance นะครับตั้งแต่ใน Claim Process ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยนะครับ Full Process End to End Again ใช้ในเรื่องของ Power App Power Automate
เพราะงั้นเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุยกับทางทีม PwC ได้เลยนะครับว่าถ้าจะให้ PwC เข้าไปช่วยเรื่องของ process และเอา tool พวกนี้เข้าไป support ได้ยังไงที่เราจะสามารถ automate process ให้เป็น real time สิ่งเหล่านี้แหละครับไม่แค่จะลด cost อย่างเดียวเราจะสามารถลด error เราสามารถจะลด fraud เราสามารถจะเพิ่ม speed ในการให้บริการกับลูกค้าได้ด้วยนะครับ Analytic ครับผมคงไม่ได้ go point by point เพราะวันนี้เวลาน้อยนะครับแต่ Analytic เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าเราเชื่อว่าตัว Data AI จะมาเป็นตัวที่ทำให้เราเปลี่ยนในเรื่องของ customer experience แต่ทำให้เราสามารถทำในเรื่องของ fraud detection ในเรื่องของ risk management ได้ดีขึ้นอันนี้เป็นอีก area หนึ่งที่ต้องเรียกว่าให้ความสนใจมากๆนะครับที่จะไป apply หรือแม้กระทั่งเรื่อง API เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องของ core อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาเราจะพูดถึง business plan ใหม่ๆแต่ตัว digital core ของเราเนี่ยยังอยู่อะไรที่เป็นโลกของ legacy challenge มันจะเกิดครับ challenge มันจะเกิดตั้งแต่เรื่องของ integration กับการที่เราจะไปทำสิ่งใหม่ๆ challenge จะเกิดขึ้นในเรื่องของ cyber hacker หรือ cyber security ด้วยเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้องกลับมาพิจารณาในเรื่องของ digital core ว่าเราจะทำยังไงให้ digital core เราเนี่ยมี agility เพียงพอในการที่จะ support business model ใหม่ๆในการที่จะ support business strategy ใหม่ๆนะครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูตัวอย่าง2ตัวอย่างนะครับอันแรกคือเรื่องของ Zurich นะครับ Zurich เนี่ยเอาในเรื่องของ AI เนี่ยนะครับไปช่วยในการอ่าน document 300,000 document เพื่อจะ detect ในเรื่องของ fraud ในเรื่องของ risk management นะครับว่ามันมีการเคลมซ้ำซ้อนไหมมันมีการที่เรา recourse นะครับเอาตัวสิ่งที่เป็นเอกสารมาปลอมแปลงแล้วก็เอามาเคลมใหม่หรือเปล่า AI เนี่ยแหละครับที่จะเข้าไปทำและ detect ในสิ่งเหล่านี้นะครับหรือจะเป็นตัวอย่างของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Manulife แต่ Manulife เนี่ยจะเป็น end to end เลยเขา move the whole legacy นะครับ IT เนี่ยขึ้นมาอยู่บน cloud apply ในเรื่องของ end to end process นะครับที่ทำ benefit ที่เขาได้คืออะไรครับ benefit ที่ได้คือ agility และ innovation ที่เขาสามารถ come up กับสิ่งใหม่ๆที่เป็น by the way เมื่อกี้เซสชั่นก่อนหน้าผมกับคุณฟูเนี่ยจะมีคุยถึงเรื่อง ESG ผมจะบอกว่าการที่เรา move on prem ขึ้น cloud เนี่ยนะครับเราช่วยโลกเราเนี่ยนะครับที่เปรียบเทียบเนี่ย average อยู่ที่ 70% ถ้า maximum case อยู่ที่ 98% ในเรื่องของ cost of unit เวลาขึ้นมาอยู่บน Microsoft for example เอา Microsoft เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเราคอมมิตที่ปี 2025 เนี่ยจะเป็น 100% renewable energy เพราะงั้นมันจะกลับไปช่วยในเรื่องของ sustainability ให้กับทุกองค์กรด้วยนะครับสุดท้ายครับผมคิดว่าชาร์ตนี้เนี่ยเป็นชาร์ตที่ผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสครับมันเป็นโอกาสที่ถ้าเราฟังเรา listen with empathy เราฟังลูกค้าเราเห็น market เราเห็นประเทศเราเห็นโลกใบนี้นะในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าเราฟัง with empathy เราเชื่อครับว่าเราจะสามารถ co-innovate ด้วยกันนะครับโดยการใช้อาจจะเป็น PwC Microsoft เข้าไป support แล้ว co-innovate co-create ที่จะทำโมเดลใหม่ๆสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาวันนี้ในโลกใบนี้ครับมันไม่มี me too strategy อีกต่อไปแล้วมัน need อะไรที่มันจะต้องเป็น unique มัน need อะไรที่จะต้อง differentiate เพื่อจะสร้างความแตกต่างและ stay competitive in the market นะครับวันนี้ก็หมดเวลาแค่นี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าโอกาสหน้าเรามีโอกาสคุยกันใหม่เนี่ยผมว่าผมก็จะลงได้มากกว่านี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะแล้วขอเชิญคุณธนวัฒน์ยังคงอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพื่อรับมอบของที่ระลึกนะคะคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดนะคะและเดี๋ยวก็จะเรียนเชิญคุณวิไลพรด้วยนะคะแต่ตอนนี้ขอเชิญรับมอบของที่ระลึกนะคะจากคุณชัยยุทธมังสีนะคะรองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกกับคุณธนวัฒน์ก่อนค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ
เชิญคุณวิไลพรทวีลาภพันทองหุ้นส่วนสายงานธุรกิจที่ปรึกษาและหัวหน้ากลุ่มธุรกิจบริการทางการเงินบริษัท PwC ประเทศไทยรับมอบของที่ระลึกค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะได้ information นะคะข้อมูลหรือว่าเปเปอร์ต่างๆเกี่ยวข้องกับเซสชันที่บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสามารถสแกน QR code ที่อยู่ด้านบนจอนี้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะดาวน์โหลดเอกสารต่างๆค่ะใช้โอกาสนี้นะคะถ่ายภาพร่วมกันของ2วิทยากรในเซสชันนี้สักครู่นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์นะคะคุณวิไลพรทวีลาภพันทองนะคะและก็ต้องขอบพระคุณคุณชัยยุทธมังสีรองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ที่ได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกด้วยนะคะและสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะคะก็ได้ดำเนินกิจกรรมมาจนถึงช่วงท้ายกันแล้วค่ะซึ่งก่อนจะจากกันไปนะคะก็เดี๋ยวจะมีอีก QR code หนึ่งให้ได้สแกนกันนะคะซึ่งก็จะเป็นแบบประเมินนะคะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้นะคะสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้นะคะแล้วสำหรับงานในวันนี้ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการประชุมสัมมนาวิชาการด้านการประกันภัยประจำปีพ.ศ. 2565 Thailand Insurance Symposium 2022 ภายใต้แนวคิด Thai Insurance Industry at Crossroads Digitalization, Cyber Risk and Sustainable Growth จะได้บังเกิดผลสำเร็จดังเจตนารมณ์ที่ว่าประกันภัยไทยกับการก้าวข้ามสู่ยุคดิจิทัลความเสี่ยงบนโลกไซเบอร์และการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะต้องขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่ร่วมงานสื่อมวลชนและรวมไปถึงผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางออนไลน์อยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่มาร่วมงานในที่นี้นะคะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะส่วนท่านที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะคะก็ต้องขอบพระคุณด้วยและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับการประชุมสัมมนาวิชาการด้านการประกันภัยประจำปี 2566 กับ Thailand Insurance Symposium 2023 และสำหรับวันนี้นะคะดิฉันปานระพีรพิพันธ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ